ke wona wo ɖe dzia. Nenye mi mesubɔ o, mekae miasubɔ? Ne mi metsɔ miaƒe agbe ɖo anyi na o, mekae miatsɔe aɖo anyi na? Ne wò ya meɖe mi o ɖe, Papa. Ne menye wòe o ɖe, Yehowa. Oo, nu kawoe míazu? Afi kae míanɔ? Ƒo nu na wò Mawu le ŋutia. Mayakadabaɖabasa. Ƒo nu na wò Mawu le ŋutia. Ribadabaɖabaɖabaɖaba. Lasakaya mayamayamaya. Oh, oh, so tsitsi ɖe tsitsi. Ya. Ha! Sakadakadaya. Subɔe le ŋutia. Subɔe le ŋutia. Megazi ɖoɖoe o, megazi ɖoɖoe o. Mawu le mía dome va xoxo. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le mía dome va xoxo. Megazi ɖoɖoe o, ƒo nu ɖe ŋutia. Ha! Sakayabayaba. Bubu na wò Papa. Ao, enye nuvɔ̃wɔla. Enye nuvɔ̃wɔla ya nèlɔ̃ nye hã. Eye nèva ku ɖe nye hã tanye. Ao, enye ame madzemadze, eye nèlɔ̃ nye hã. Nètsɔ nye nu vɔ̃wo yi didiƒe ʋĩi, eye nèɖem le xexea me, eye nètsɔ wò asi da ɖe mía dzi, eye nèwɔ mí míezu viwòwo, nèwɔ mí míezu wò subɔlawo. Ʋuʋu asi na Papa Yesu le ŋutia. E, e, ha, masayabayabaya. In the name of Jesus. Xɔe, xɔe ne woadze nuwò. Xɔ wò subɔsubɔ ne woadze nuwò. Xɔ wò subɔsubɔ ne woadze nuwò. Subɔe, subɔe, subɔe. N'attends pas que nous allons chanter seulement. Il faut adorer le Seigneur. Proclame-lui les paroles d'adoration. Élève-le ce matin. Adore-le ce matin. In the name of Jesus. Mawu ŋusẽtɔ. Mekafu wò, Mawu ŋusẽtɔ. Nètri akɔ papa, wò nuwɔwɔ, wò kafu wò. Ya, awo ɖeka ko. Mebe Mawu ŋusẽtɔ, mekafu wò. Mawu ŋusẽtɔ, nèti akɔ baba, baba wò. Ya, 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 awo, kafu wò. Awo, ɖeka ko. Yedze. Baba wò nuwɔwɔ. Wò kafu wò. Awo, ɖeka ko. Yedze. Baba wò nuwɔwɔ. Wò kafu wò. Ah, awo ɖeka ko. Yedze. Ah, yedakpe na viawo. Awo. Wo ɖeka ko míasu kɔɖa. Awo ne si dzi. Awo ɖoɖu. Merci Seigneur. Akpe na Aƒetɔ. Amen, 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 amen. Amen. Veuillez vous asseoir dans la grâce du Seigneur. Mianɔ anyi le Aƒetɔ la ƒe amenuveve me. Amen. Amen. Vous êtes tous les bienvenus. Miwo katã miawoe zɔ va. Amen. Amen. Oh, vous êtes là avec moi. Miele xɔa me kpakpli ma. Je vois les mains. Makpɔ miaƒe asiwo ɖa. Voilà. Ce matin, Ŋdi kanye ya. Dieu veut nous parler par un thème très important. Mawu di la ƒo nu na mi to tanya vevi aɖe dzi. Les paraboles du royaume. Efiaɖuƒe la ƒe lododowo. Les paraboles du royaume. Efiaɖuƒe la ƒe lododowo. Nous allons dans notre texte de base dans Romains le chapitre 14, Míayi ɖe míaƒe enyaɖoanyi me le Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 4a me. verset 17. Kpukpui 7a. Afi ma. Romains 14, verset 17. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 40 kpukpui 70. Il dit, car le royaume de Dieu, ce n'est pas le manger et le boire, mais la justice, la paix et la joie par le Saint-Esprit. Amen. Amen. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 40 kpukpui 70 gblɔ bena elabena Mawu fiaɖuƒe la menye nuɖuɖu kple nunono o, ke dzɔdzɔenyenye kple ŋutifafa kple dzidzɔ le gbɔgbɔ kɔkɔe me boŋ ye. Amen. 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 Quelqu'un me dise Amen. Ame ɖe ne gblɔ nam be amen. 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 Le royaume, vivre le royaume des cieux, ça commence ici, sur la terre. Anɔ agbe le dziƒo fiaɖuƒe la me la dzia egɔme tso anyigba ya dzi. Hein? Vivre aussi l'enfer, ça commence par ici. Eye anɔ dzomavɔme ƒe agbe hã la edzena egɔme tso teƒe ya. Parce que si vous dites que vous êtes chrétien, Elabena nenye be miegblɔ be mienye si nous kristotɔ disons que nous sommes des chrétiens, ne míawo ya míegblɔ be míenye kristotɔwo notre espérance, eye míaƒe mɔkpɔkpɔa c'est d'aller un jour dans le royaume de Dieu. ye nye bena gbe ɖeka míayi ɖe Mawu fiaɖuƒe la me. Et c'est très important pour chacun de nous. Eye wòle vevie na mía dome ame ɖe sia ɖe. Quiconque est né de nouveau, Ame ɖe sia ɖe yi ke xɔ gbugbɔ gadzi qui veut aller au ciel, eye wòdzi la yi ɖe dziƒo la à chaque fois qu'il pose un acte, yawo katã yi ke wòawɔ afɔɖeɖe aɖea il doit réfléchir à sa présence dans le royaume des cieux. Eɖo la bu tame to yeƒe dziƒo fiaɖuƒe la me nɔnɔ ŋuti. Parce que Paul dit ici que le royaume des cieux ne consiste pas en le manger et en boire, mais aussi ça consiste en la paix, la joie, la communion par le Saint-Esprit. Eye Paulo gblɔ le teƒea na mi bena Mawu fiaɖuƒe la menye nuɖuɖu alo nunono ɖeɖe ko ye o, vɔ ke bonu la dzɔdzɔenyenye, ŋutifafa kple dzidzɔ le gbɔgbɔ kɔkɔe me ye. Jésus, dans son ministère, a donné beaucoup de paraboles qui se réfèrent au royaume des cieux. Yesu Kristo le yeƒe dɔwɔwɔ me la na dododo geɖewo yiwo ke ku ɖe efiaɖuƒe la ŋuti. Et quand j'ai essayé d'analyser ces paraboles, Eye me ke me lé ŋku ɖe lododo yawo ŋuti kpɔa j'ai vu que ces paraboles ont un seul point commun. Mekpɔe bena eɖoƒe ɖeka ye le lododo yawo katã ŋuti. C'est un seul point commun. Ye nye bena nu ɖeka ye ku ɖe wo katã ŋuti. Soit vous vous préparez bien pour aller dans le ciel, soit vous vous préparez mal et vous allez dans l'enfer. Miadzra ɖo nyuie ayi ɖe dziƒo ye alo mia mimadzra ɖo nyuie o eye miage ɖe dzomavɔ me. Et normalement, le chrétien devait être éveillé, Eye le nɔnɔme nyuietɔ nu la kristotɔ ɖo la nɔ ŋudzɔ étudier sérieusement ces paraboles, eye wòasrɔ̃ nu tso lododo yawo me les nyuie comprendre, wòase wo gɔme saisir leur sens, eye wòase woƒe gɔmesesewo mettre ces paroles en pratique. Eye wòatsɔ nene ƒe nya yawo de dɔwɔna me. Quelle que soit l'œuvre que nous accomplissons dans la maison de Dieu, Meka edɔ yi ke míewɔna le Mawu ƒe aƒe me nous devons comprendre que si tôt ou tard nous voulons aller au ciel, míeɖo la se gɔme bena le madzidzi me ne míedzi la yi dziƒo il y a la certaines choses dans la vie ici nanu le agbe ya me le anyigba dzi le teƒe que ya nous devrions observer, yiwo ke ŋuti míeɖo la lé les ŋku ɖo respecter, eye míade bubu wo ŋuti marcher sur ces ordonnances-là. Azɔ le nene ƒe sededewo dzi. Et dans ces paraboles, Eye le lododo yawo me la j'ai pris premièrement les 10 vierges, la parabole des 10 vierges. Metsɔ ɖetugbui ame wo yiwo ke le aƒea ƒe kpɔɖeŋu. Dans Matthieu chapitre 25. Le Mateo ƒe agbalẽ ta 25 me. Et cette parabole se trouve à partir du premier verset jusqu'au 13e verset. Eye nene ƒe lododo ya míakpɔe tso kpukpui gbã tso yi ɖe 11. Là, il est question de deux groupes de personnes dans l'église. Eye le teƒe ma woƒo nu tso ame hatsotso eve yiwo ke anɔ tsɔtsi me ŋuti. Il est question de deux groupes de personnes Wole ƒoƒom tso ame hatsotso eve ŋuti que Jésus les qualifie de vierges, eye Yesu Kristo tsɔ wo abe ɖetugbui leaƒewo des jeunes filles vierges ɖetugbui leaƒewo qui attendaient l'arrivée de leur époux. Eye wo ke nɔ te nɔ kpɔ woƒe ŋugbetɔsrɔ̃ ƒe vava. Et chacune d'entre elles devrait se préparer. Eye wo dome ame ɖe sia ɖe ɖo la dzra ɖo ɖi. Chacun, pardon, chacune d'entre elles devait se parer. Wo dome ɖe sia ɖe la wo ɖo la dzra ɖo. Chacune d'entre elles devait vraiment chercher les éléments qui doivent l'aider à rentrer dans le mariage. Eye wo dome ame ɖe sia ɖe la ɖo la dzi enu yiwo ke akpe ɖe ŋuti. si ale be wòate age ɖe srɔ̃ɖeɖe me. Personne ne devait aider son camarade. Eye wo dometɔ ɖeke makpe ɖe enɔvia ŋuti o. Chacun devait se préparer. Ame ɖe sia ɖe ɖo la dzra ɖo tɔxɛtɔxɛ. Et Jésus subdivise ces 10 vierges-là en deux groupes. Eye Yesu Kristu ma ɖetugbi leaƒe ewo yawo ɖe hatsotso eve me. Il a qualifié un groupe de folles. Eye wòtsɔ hatsotso ɖeka ena wo kɔ bena ɖetugbi manyanuwo. Et il a qualifié un autre groupe de sages. Eye wòyɔ bubuwo bena ɖetugbi dzenunyawo. Et les femmes sages, Eye ɖetugbi dzenunya yawoa. dans leur attente de l'arrivée de leur époux, Eme ke wonɔ te nɔ kpɔ ŋugbetɔ srɔ̃ la. se sont préparées convenablement. Wodzra ɖo nyuie. Elles ont arrangé les éléments nécessaires. Eye wodzra nu yiwo ke hiã na wo la ɖo keke. Elles se sont entourées de tout ce qu'il faut. Eye nu yiwo katã hiã na wo ko la wotsɔe da ɖe woƒe axawo dzi. Mais les folles Vɔ eyiwo ke nye numanyalawoa. ont vécu dans l'inconscience. Wonɔ agbe le si madzemadze me. Elles ne sont pas sérieuses avec ce qu'elles Womeɖo font. ŋkume veve wɔ nuteƒe o. Elles se sont livrées peut-être au plaisir, Wotsɔ wo ɖokuiwo de asi na au manger, dzodzro au vivivowo. manger, au boire, Na nuɖuɖu kple nunonowo. aux réjouissances, Na dzidzɔkpɔkpɔwo. au plaisir. Na vivisesewo. Au même moment, Le ɣeyiɣi ma tutu mea. les sages réfléchissaient et se disaient, si nous ne nous préparons pas, que notre époux arrive, qu'est-ce que nous allons faire? Eyiwo ke dze aɖaŋu ya la nɔ wo ɖokuiwo biam se bena nenye bena mi medzra ɖo nyuie le te nɔ kpɔ míaƒe ŋugbetɔsrɔ̃ vava la nu ka ye wole be míava wɔ. Et oh, elles se sont demandé si nous ne nous préparons pas et qu'il arrivait, comment nous allons faire? Wobia wo ɖokuiwo bena nenye wònye be mi medzra mía ɖokuiwo ɖo ye wòva ɖo leke míawɔ. Elle connaissait les éléments qu'il fallait avoir pour attendre l'époux. Et quand l'époux sera là, elles vont partir avec lui. Eye nu yiwo katã wohiã ne woate adzo kpakple ŋugbetɔsrɔ̃ la wodzra ɖo da ɖe ale be ne va ko yewoadzo. Elles ont cherché ça. Wodzi nene ƒe nuawo. Tandis que Vɔ wònye bena les autres cinq folles se plaisaient, jouaient, s'amusaient. Ɖetugbi kpɔtɔ yiwo ke nye numanyalawo la wonɔ vi blem nɔ dze fem nɔ numanyatana wɔm. Jusqu'à ce que le maître, sinon l'époux arrive. Va se ɖe yi me ke ye ŋugbetɔsrɔ̃ la va ɖo. Quand l'époux est arrivé, Eyi me ke ŋugbetɔsrɔ̃ va ɖoa. tardivement, Etsi megbe sɔgbɔ hafi va ɖo. À l'heure où on l'attendait, il n'est pas venu. Eyi me ke wonɔ te nɔ kpɔe la meva Dans la ɖo. journée, il n'est pas venu. Keke me la meva À o. 18h, il n'est pas venu. Wòtrɔ ga de À meva o. 19h, il n'est pas venu. Wòtrɔ ga adre À meva o. 22h, il n'est pas venu. Wòtrɔ gawo À meva o. 23h, il n'est pas venu. Wòtrɔ gawo ɖeke À meva o. minuit, il n'est pas venu. Eza gawo eve Et meva o. toutes les filles là sont allées se coucher. Eye ɖetugbi yo ewo yɔ ve mlɔ anyi. Dans l'espoir que leur époux arrive. Kple mɔkpɔkpɔ bena yewoƒe ŋugbetɔsrɔ̃ ava ɖo. Voilà, elles devraient se munir des lampes. Eye kpɔ ɖa akaɖiwo ɖo la nɔ wo si me. Parce qu'elles doivent marcher dans la nuit. Eye woɖo la zɔ le zã tsitsina ta. Doivent voyager dans la nuit. Woɖo la zɔ mɔ le zã me ta. Et chacune devrait remplir sa lampe d'huile. Eye wo dome ame ɖe sia ɖe la ɖo la ɖo ami le yeƒe Les akaɖi me. cinq sages ont rempli d'huile leur lampe. Eye ame atɔ̃ yiwo ke dze nunya la wotsɔ ami do woƒe akaɖiwo me. Elles ont cherché encore des bidons, ils ont rempli, déposé. Eye wogadi nugoewo gakɔ amiwo ɖe me da ɖe. Mais les folles Vɔ numanyalawoa. ont rempli les lampes déposées sans remplir d'autres gourdes pour attendre. Wode ami woƒe akaɖiwo me da ɖe vɔ la wometsi goe bubu de ami wo me da ɖe o. Comme l'époux tardait d'arriver, Eyi me ke wònye be ŋugbetɔsrɔ̃ nɔ megbe tsim na vava. le pétrole a commencé pas fini dans les lampes. Klezia va dze vɔvɔ le woƒe akaɖiwo me. Ça continue pas fini. Eva dze vɔvɔ. Ça continue pas fini. Eva dze vɔvɔ. Ça continue pas fini. Eva dze vɔvɔ. Ceux qui ont fait le village comme moi, Ame yiwo ke nɔ kɔƒe me abe enyewoe enea. quand le pétrole commence pas fini dans la Nenye lampe, bena klezia dze vɔvɔ le kaɖigbea mea. la mèche devient quoi? Leke ye La mèche devient comme un charbon qui brûle. eka yi ke nɔna eme la eva zuna abe aka. Et elles ont remué ça. Eye woƒuƒu akaɖia ɖe nu. Et il n'y a plus de pétrole. Vɔ klezi ɖeke megale Et me o. c'est en ce moment que l'époux est arrivé. Vɔ eyi ma me ŋugbetɔsrɔ̃ va ɖo. Il dit, il est l'heure, sortez, on va partir. Egblɔ bena mi do míadzo. Chacun va prendre sa lampe. Ame ɖe sia ɖe netsɔ eƒe akaɖi. Personne ne doit marcher dans la lumière de l'autre. Ame ɖe ma zɔ le enɔvia ƒe kekeli me Chacun o. va marcher dans sa Ame lumière. ɖe sia ɖe azɔ kple ŋutɔ ƒe kekeli. Alors les filles là sont sorties. Ekema ɖetugbi yawo va do go. Et les folles sont sorties, leurs lampes sont éteintes. Eye eyiwo ke menya aɖaŋudelawoa wodo go kɔa woƒe akaɖiwo tsi. Et les sages sont sortis. Avec leur lampe et leur gourde, ils ont encore rempli ça et tenaient leur gourde et tenaient leur lampe en suivant leur époux pour l'accompagner dans la maison des noces. Eye ɖetugbui 50 yiwo ke dze nunya wodzi ami ɖe akaɖigbe me gadzi ami ɖe ŋgowo me la wodze ŋugbetɔsrɔ̃ ya yome kplɔe ɖo kpakple susu bena yewoage ɖe srɔ̃ɖeɖe ƒe aƒea Et me. les folles ont dit, oh pardon Rebecca, pardon, il faut me diminuer un peu ton huile qui se trouve dans ta gourde là. Tu en as assez, mets-moi un peu pour que je rentre avec l'époux. Ye ɖetugbui 50 yiwo ke medze nunya la wova dze kuku ɖeɖe na me kpɔtɔ bena ao pastor meɖe kuku ku amiwo vi ɖe nam na ɖiɖi kpɔtɔ ne nye hã mate de kaɖigbe nya me ne wòabi matsɔ zɔ mɔa. Et les sages ont dit, ye enunyalawo gblɔ bena nos huiles ne nous suffisent pas. Míaƒe amiawo mesu na mi o. Donc allez-y au marché acheter. Miyi ɖe asime miave dze Et glesia. revenez suivre le maître eye ou bien miatrɔ va l'époux. miakplɔ míaƒe ŋugbetɔsrɔ̃a ɖo. Et elles sont parties. Et Pa, votre pa, Joe. pa, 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 pa. Wozɔn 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 wozɔn. Sont arrivés à la station eye Cap. wova ɖo amidzeƒea. Tout est fermé. Wotu amisaƒea. Ils sont allés. L'autre station d'essence devant là-bas, là, s'appelle comment? Wogayi amisaƒe bubu. C'est fermé. Eha le tutu. Ils sont revenus ici. Wotrɔ C'est gbɔ fermé. va eha le tutu. Ils sont allés en ville. C'est fermé. Woyi ɖe dugã me fi ma hã le tutu. Le moment là, vɔ le yi ma mea les sages enunyalawo ya étaient derrière l'époux wonɔ ŋugbetɔsrɔ̃a megbe avec leur lampe. kpakple woƒe akaɖiwo. Et l'époux les conduisait dans la salle de noces. Ye ŋugbetɔsrɔ̃a kplɔ wo yi ɖe esrɔ̃ɖeɖe Et xɔa me. les cinq sages sont rentrés. Eye aɖaŋɖela yawoa woge ɖe xɔa On me. a fermé la porte. Wotu ʋɔa. Et les autres l'ont attendu demain matin à 7 heures quand la station a ouvert ses services. Elles sont allées remplir leurs lampes. Elles ont mis aussi dans les gourdes. Elles sont reparties en courant. Arrivées, la porte était fermée. Elles ont cogné, dit, ah oh, notre chérie, c'est nous. C'est nous là. On est parti chercher des lampes, hein, l'huile. On est revenu. C'est nous. Ye ɖetugbui manyanu 50 yawoa wonɔ te kaka enu ke eye ga 6 koa woyi ve dzi amia ye wodze amia do woƒe akaɖiwo me gade nugoewo me ye wodze mɔa zo kaka wova ɖo esrɔ̃ɖegbɔa mɔnu eye me ko va ɖoa wokpɔ bena agboa ele tutu vɔ kasia wodze agboa ƒoƒo bena awo mía srɔ̃ míawoe va ɖo la míawoe va ɖo. Et écoutez la conclusion de la parabole. Eye mi ɖo to taƒonya yi ke nɔ Au lododo verset ya si ɖa 13, au verset 13. le kpukpui 8 me. Mais l'époux répondit, vɔ ŋugbetɔsrɔ̃ la ɖo enu na wo be je vous le dis en vérité, mele egblɔ na mi le nyateƒe me je ne bena vous connais pas. nye menya mi o. Je vous le dis, mele egblɔm na mi je ne vous connais pas. nye medze si mi o. Je ne vous ai jamais vu. Nye mekpɔ mi Je kpɔ o. n'ai jamais entendu votre voix. Je n'ai jamais entendu votre voix. Nye mese miaƒe gbe Nous kpɔ o. n'avons jamais eu de relation. Mi meɖo kadodo aɖeke kpɔ o. Regardez la façon dont nous sommes à l'église. Mi kpɔ ale yi ke mi va na tsɔtsi ɖo ɖa. Si on nous mettait parmi les 10 filles là, de quel côté nous serons? Est-ce que nous serons au milieu des sages ou bien nous serons au milieu des folles? Nenye bena wotsɔ mi tso de ɖetugbui 10 yawo ƒe hatsotso mea ɖe afi ka ye mianɔ mianɔ nunyalawo dome alo enumanyalawo dome. Nous serons des inconscients qui vivent au plaisir. Nous serons des inconscients qui s'en fichent de l'œuvre de Dieu. Nous serons parmi les inconscients qui s'amusent. Au moment où les autres sont zélés pour travailler, on est couché, on dort. Au moment où les gens luttent pour avancer, nous sommes en train de les retarder. Est-ce que nous serons parmi les inconscients ou les conscients? Ɖe le yi ma mea ɖe ɖe woakpɔ mi le enumanyala mɔ dome eye wo ke nɔ anyi ɖeke matsɔ le me wɔ abe ɖewo memɔ nu dze naneke ŋuti o va wole agbea nɔm le vivi sem le nu ɖum Eyi. Le nu nom koa. L'époux dit, je ne vous connais ye pas. ŋugbetɔsrɔ̃ agblɔ be nye menya mi o. Dégagez de ma porte. Mi dzo ɖa le nye Quittez agbɔmɔnu. là-bas. Mi dzo ɖa le Je ne agba vous ai jamais vu. nu nye mekpɔ mi kpɔ o. Et dès que Dieu vous rejette, ou bien lorsqu'on les a rejetés, vous comprenez déjà là où elles iront. Elles iront dans l'enfer. Mais pourtant, elles faisaient partie des vierges préparées pour l'époux. Eye nenye be wonya wo nenema mianya fi ko le dza va yi azɔ dzomavɔ ye wo ye kpɔtɔ bena woayi azɔ elabena nu kava wotsia wo ɖe ɖetugbui 10 yawo me eye wonɔ wo dzram ɖo ale bena woage ɖe srɔ̃ɖeɖe kɔkɔea me. Mais parce qu'elles ont été inconscientes et elles ont raté l'occasion. Vɔ eyi me ke wonɔ anyi numanyatɔe la woda mɔnukpɔkpɔ ya nu ƒu. Tu fais partie des 10 vierges aujourd'hui, là où tu es assis. Egbe afi ke nɔ anyi le ma woaxlẽ wo le ɖetugbui Toi, 10wo dome. réfléchis dans ta tête. Est-ce que tu es sage ou tu es folle? Vɔ bu tame na kpɔ ɖa bena ɖe ɖe ele ɖetugbi nunyalawo dome alo numanyalawo dome ya. Tu es folle là où tu es ou bien tu es sage? Enya nu le afi yi ke ele ma alo ele numanyatɔ dome ya. Est-ce que tu remplis ta lampe de d'huile? Est-ce que tu cherches encore un bidon de 20 litres et tu remplis, tu déposes, tu attends le retour de l'époux? Ɖe egatsi amigoe da ɖe eye netsɔ ami yɔe me tatata ma ɖe ami gale wò akaɖi mea eye nele ne tenɔ gbɔ ŋugbetɔ srɔ̃ la. Non, ne soyons pas parmi les folles. Ao mele bena míanɔ numanyalawo Que Dieu dome. nous aide à être parmi les sages. Mawu nekpe ɖe mía ŋuti ale bena míanɔ nunyalawo dome. Quelqu'un lève la main et dit, je fais partie des sages. Ame ɖe nekɔ eƒe asi dzi wòagblɔ Je be ne mele vais pas nunyalawo dome. rater l'arrivée de l'époux. Nye mada ŋugbetɔ srɔ̃a ƒe Je vava nu vais, ƒu je o. vais m'éveiller. Manɔ ŋudzɔ. Je vais m'éveiller. Manɔ Je ŋudzɔ. vais allumer ma lampe. Eye masi Je nye akaɖia. vais augmenter de l'huile dans ma lampe. Matsɔ ami de nye akaɖia megbe. J'attendrai le retour de mon époux. Eye manɔ te kpɔ nye ŋugbetɔ srɔ̃a ƒe vava. Chrétien, ne rate pas cette occasion. Kristotɔ mègada mɔnukpɔkpɔ ma nu ƒu o. La deuxième parabole, Eye lododo evelia. C'est la parabole des talents. Elododo velia ya eka enunanawo. Dans le même chapitre 25 là, Le Mateo ƒe agbalẽ ta 25 ma me à kea. Partir du verset 14, Tso kpukpui wuienea mea. Il est dit qu'un homme, Wogblɔ bena ŋutsu aɖe le. Un roi Enye fia ɖe. Qui voyageait, Eyi ke wonɔ mɔ dzi yim. Mais il ne voulait pas laisser ses affaires stoppées, bloquées. Vɔ la meɖe asi medzi be yeaɖe asi le yeƒe asinudɔwɔwɔ nu woatsi teƒe ɖeka na ye o. Comme il avait les serviteurs, Eyi me ke wònye be subɔlawo nɔ esia. Il connaissait la capacité de chacun. Enya wo dome ame ɖe sia ɖe ƒe nutete. Parce que là où nous sommes là, Dieu nous connaît tous. Elabe afi yi ke míenɔ anyi ɖo ya Mawu dze si mía Dieu dome ne ame peut ɖe sia pas ɖe. T'envoyer là où tu ne peux pas aller. Mawu mate dɔn ayi afi yi ke mate Dieu ne ayi o. peut pas te demander de faire quelque chose que tu ne peux pas Mawu faire. mate abiɔ be wɔ nu ya yi ke mate Il awɔ nous o. connaît, il sait. Edze si mía dome ame ɖe sia Il ɖe ne peut keke. pas m'amener là où je ne peux pas gérer. Mate ma gblɔ be mawɔ nane le afi yi ke nye mate awɔ nu le o. Le maître connaissant ses serviteurs, Eye aƒetɔ ya edze si eƒe dɔsubɔla. A appelé le premier, lui a donné cinq talents. Eye wòyɔ ame gbãtɔ tsɔ enunana ame atɔ̃ nɛ. Celui qui a une grande capacité. Eyi ke si nutete gãwo le. Cinq talents, ça fait 5 ans de salaire. Eye enunana atɔ̃ ya yi ke wotsɔ nɛa ewɔ eƒe ame atɔ̃ ƒe ɣletikukui ga. C'est-à-dire un ouvrier qualifié qui gagne son salaire un mois, 2 mois, jusqu'à 12 fois 5, qu'il a donné au premier. Enu yi ke wòtsɔ da alɔme na ame tutu gbãtɔa ele abe e, dɔwɔla ma yi ke xɔ eƒe ɣletikukui ga eƒe ɖeka ƒe eve kaka ƒe ame atɔ̃ eye wotsɔ da alɔme na ame tutu gbã. Fructifie ça, fais le commerce avec Eye ça. wògblɔ nɛ bena yi na ve tsa sigba kple Et ga quand ya il a pris na wa dzi ça, ɖe lui dzi. il a pris ça, il a commencé par faire son Eye me commerce. ke woxɔ gakoa edzi Il a asitsatsa. appelé le deuxième. Eyɔ ame velia. Il lui a donné trois talents. Eye wòtsɔ nu ame etɔ̃ de asi nɛ. Donc ça veut dire 3 ans de salaire. Eye agɔme nye be ƒe etɔ̃ ƒe ɣletikukui Va ga. fructifier ça. Ebe yi nana wòatsi ɖe dzi. Il a appelé le dernier. Eye wòyɔ ame mamlɛa. Il lui a donné un talent. Eye wòtsɔ nu ɖeka de asi me nɛ. Un an de salaire. Eƒe ɖeka ƒe ɣletikukui ga. Quand on dit un talent, les gens pensent que c'est 25 francs ou 100 francs. Non. Nenye bena wole nunana yiwo ƒe nya gblɔm amewo xɔna se be kponɔ alo biedze ɖeka ƒe nya Non, ao. C'est un an de salaire. Ele le eƒe ɖeka ƒe ɣletikukui ga wònye. On lui a remis ça. Eye wotsɔe de asi nɛ. D'aller fructifier ça. Bena wòayi wòatsi na wòatsi ɖe dzi. Les trois sont partis. Eye wo ame etɔ̃ yawo dzo. Le premier Ame gbãtɔa. Est parti Et Joe? Acheter des marchandises, tourner ici, installer les choses, recruter des gens, travailler, multiplier, hein, comment, ce que son maître lui a donné. Eye me ke ame gbãtɔ ya dzoa eye ve ƒle nuwo ve tsasi ƒle nuwo keke va kɔ ɖe eɖo nuwo ɖo nuwo wɔ nuwo kaka kɔa ezã nu yiwo katã ebe aƒetɔ tsɔ de asi nɛ Le la vɔ. Deuxième aussi est parti faire la même Ame chose. velia hã edzo ve wɔ nenema ke. Mais le troisième, Vɔ ame etɔ̃lia ya il a fait une chose. Ewɔ nu ɖeka ɖe. Il est sorti, Edo go. Il est allé quelque part, Afi ɖe nɔ esi. Il a pris la houe, Eye wòtsɔ kodzoe. Il a fait un trou, Eve ɖe do ɖe. Il a attaché le salaire d'un an, Eye eƒe ɖeka ƒe fetu ma eblɛ. Il a mis ça dans la terre, Ye wòtsɔe de anyigba il me. A refermé ça, Ye wòtrɔ tu doa. Il est reparti au marché Eye wòtrɔ dzo yi asime. Avec ce qu'il avait. Kpakple nu yi ke nɔ esia. Il mange, Aɖu nu. Il boit, Ano nu. Il dort, Adu alɔ. Il s'amuse. Able vi. Il dit, oh, Eye wòabe o. mon maître là, Aƒetɔ nye ma ŋutɔa. Je sais qu'il est méchant. Menye be ame vɔ̃ɖi ye. Regardez, Mikpɔ lo. Regardez ce qu'il dit. Kpɔ nya yi ke gblɔm wole ɖa. Qui sait que son maître est comment? Ebe yenya be ebe aƒetɔa nye ame ka o. Il est dur. Bena yenya be ame sesẽ ye wònye. Il récolte là où il n'a pas semé. Bena eƒãna eŋena nu le afi yi ke meƒã nu le o. Là où il n'a pas amassé, il vient puiser. Afi yi ke mebɔ nu ɖo ye wòva lɔna nu le. Il est méchant. Be ame vɔ̃ɖi Je ne wònye. vais pas travailler pour lui. Nye mawɔ dɔ nɛ o. Non. Ah, ouais. Moi, je ne vais pas faire ce travail. Nye nye mate awɔ dɔ ma o. Quand il va revenir, Ne trɔ gbɔ je va. vais le présenter son talent. Matsɔ yeƒe nua tsɔ nɛ. Il a enterré ça. Eye wòɖi. Et il est là. Ye wòle nenema. Et les autres travaillent. Ya ame kpɔtɔewo nɔ dɔ wɔm. Quand lui il vient, Ne ya va. il les regarde. Ava kpɔ wo. Il dit, oh, mes amis, Ebe o xɔ̃nyewo. Oh, c'est pas la peine. Mehiã ŋutɔ hã o la. Ce travail-là, ça donne quoi même? Edɔ ya yi ke wɔm mi la nu ka wòle nana mi o. Nous, on a fait ça. Awo ɖe mehiã o ɖe. Nous, on a fait ça. Míawo ya míewɔe kpɔe. On ne nous a pas payé. Wometu fe na mi On o n'a ɖe. même pas reconnu notre œuvre. Womedo dzesi míaƒe On dɔwɔwɔwo ne o connaît ɖe. même pas notre valeur. Womedo dzesi míaƒe asixɔxɔ o ɖe. Lui là, Ame ya ya. il est mauvais. Ame baɖa ye. Faut pas travailler. Faut pas travailler. Migawɔ dɔ nɛ o. Laissez Mi son da asi travail là. yeƒe Laissez edɔ ma ŋuti. son œuvre Mi dormir da asi le là-bas. yeƒe dɔwɔwɔ ma ŋuti Et il nɛ. se promenait. Eye ya nɔ tsa ɖim. Et un jour, Ye gbe ɖeka. le patron est revenu. Yeƒe aƒetɔa trɔ va. Il est assis. Eye wònɔ anyi. Il a appelé celui de cinq talents. Eye wòyɔ ame yi ke Il wòtsɔ dit, monsieur, fetua venez ici. atɔ̃ na. Il dit, venez ici. Be va afi ya. Faites-moi le rapport. Na ma kɔntawo. Et il est venu. Eye wòva. Il a dit, Eye wògblɔ be. maître, Aƒetɔ. voilà les cinq talents que tu m'as donnés en quittant. Fetu atɔ̃ yiwo ke etsɔ nam a, woawoe nye yawo. Voici ce que j'ai gagné en utilisant les cinq talents. Voici Vɔ ça. eyi me ke mezã fetu atɔ̃ yawoa, eya yi ke mekpɔ le edzia ye nye ya hã. Il a gagné cinq. Egakpɔ ame atɔ̃ ɖe dzi. Ça fait combien, ça? Ewɔ nene nye ma o. Intérêt, c'est combien? Intérêt, c'est combien? C'est 100%, non? Hein? Intérêt, 100%. Eye viɖe yi ke wòkpɔa, esɔ kpakple ega yi ke wotsɔ dze adzɔdodo agɔme. Si c'était 2 millions, il a donné au patron 4 millions. Eya gɔme nye bena nenye be miliɔn 2 ebe aƒetɔ tsɔ nɛa, etrɔ kpɔ miliɔn 2 kpe eva miliɔn ame 4. Il lui a donné ça. Eye wòtsɔe na ebe Et le aƒetɔa. maître lui a regardé. Hein? Ye ebe aƒetɔ kpɔe Il kaka. dit, bon et fidèle serviteur. Ebena nuteƒe dɔwɔla nyuietɔ kple nuteƒewɔla. Toi, Wò ya. rentre dans le repos. Ge ɖe gbɔ ɖe nye me. Va t'asseoir. Yina ve nɔ anyi. Là où il y a la paix. Afi ke ŋutifafa Là où il y a la joie. Afi ke dzidzɔ Là où il y a la communion avec Afi Dieu. ke ɖekawɔ kple Mawu Tu vas le. vivre éternellement. Eye nanɔ agbe tso Tu mavɔ ɖe vas mavɔ. vivre dans la communion avec Dieu Anɔ éternellement. agbe le ɖekawɔ me kple Eh. Mawu tso mavɔ ɖe mavɔ. Il est rentré s'asseoir. Ye wòyi ve nɔ anyi. Il a appelé le deuxième. Eye wòyɔ ame Lui velia. aussi, il est venu. Ehã va. Et il a rendu compte. Eye hã ne va Il kɔntawo. dit qu'il avait donné 3, il a gagné 3, c'est devenu 6. Ebena etsɔ enu ame 3 na ye, ye trɔ kpɔ ame 3 ɖe dzi eva ma de. Et le maître dit, Ye ba aƒetɔ gblɔ bena. toi aussi, Ewɔ hã. bon et fidèle serviteur. Enye dɔwɔla nyuietɔ Rentre kple dans le teƒewɔla. repos, rentre Ge dans ɖe mon nye repos. gbɔ̃ ɖe meme. Eh? Le troisième, Ame etɔ̃lia, il est où? Fi ka ya le? C'est toi, ça? Ewo ya. Regarde-moi. Kpɔm ɖa lo. C'est toi. Ewo ye nye ame etɔ̃lia ma. Il s'est caché. Eyi va ewu la. Il est où, ma? On Fi demande, ka il est ye où? wo le o? Wobe ame etɔ̃lia ɖe fi ka wo le o? Et il arrive. Eye wòva ɖo. Tu es où? Fi ka ye ne le o? Rends-moi compte de ce que je t'ai remis. Nam akɔnta tso nu yi ke metsɔ de asi nɔ la ŋuti. Il dit, maître, Ebe nye aƒetɔ, excuse-moi beaucoup. medo taflatse sɔgbɔ lo. Excuse-moi. Medo taflatse. Je sais que tu es dur. Menye be ame sesẽ nenye. Regarde, hein, il parle à son maître comme ça. Mikpɔ edɔtsɔvi yi ke le ƒoƒo ne be aƒetɔ ɖa. Regarde, à son maître, ça. Hein. Je sais que tu es dur. Menye be ame sesẽ Si nenye. vous avez créé votre entreprise, vous avez engagé quelqu'un, il travaille, vous le payez par mois. Et un jour, il vient chez vous, en face de vous, et vous dit qu'il sait que vous êtes dur. Comment vous allez le regarder? Nenye bena mieʋu dɔwɔƒe ɖe koa miexɔ ame ɖe wole dɔ wɔm kpakple mi mietuna fe nɛ le tsi ɖe sia ɖe koa gbe ɖeka eva do ɖe mia ŋkume koa gblɔ na mi bena aƒetɔ nye menye be ame sesẽ nenye leke Je sais miawɔ que ɖo tu es dur. menye be ame sesẽ Je nenye sais que tu es méchant. menye be ame vɔ̃ɖi ye Tu nenye récoltes là où tu n'as pas semé. eŋe na nu le afi yi ke meƒã nu le o Tu ramasses là où tu n'as pas amassé. eha na nu le afi yi ke mebɔ nu da ɖo o Ton talent que tu m'as donné là, enu yi ke tsɔ na ma j'ai creusé le trou dehors là-bas. meva ɖe do le Et je xixia l'ai déposé dedans. ye metsɔe de me Si tu veux, je vais te l'amener. Ne edzia matrɔ tsɔe va nɔ Le maître dit, amène-moi ça. ye ebe aƒetɔ be trɔ tsɔe nam Il est allé creuser, il a enlevé ça. eye wòva ka do akɔa tsɔe va Il est revenu. ye wòtrɔ gbɔ va Il dit, prends. ebe xɔ Le maître le regarde. ebe aƒetɔ kpɔe Il dit, hein, egblɔ bena tu es maudit. Woƒo fi ɖe wò ya Toi, ewo ya les anges, venez ici. Ebe dɔlawo mi va Attachez-le les mains, mi bla eƒe asiwo les pieds. mi bla eƒe afɔwo Envoyez-le dans les ténèbres. mi doe ɖo ɖe vivitsiwo me Un serviteur méchant. Be subɔla vɔ̃ɖi. On l'a confié le travail, il a refusé de faire ça. Wotsɔ dɔ de asi nɛ ye wògbe Il wɔwɔ. fait n'importe quoi. Ye wòwɔ nu manyatanawo. Il s'amuse avec les ignorants. Eble vi kpakple ɖemanyalawo. Il se confond au monde. Eye wòtsɔ eɖokui tsɔ Il sɔ kpakple xexea me. parle comme un païen. Ele nu ƒom abe trɔ̃subɔla Il ene. vit comme un païen. Ele agbe nɔm abe trɔ̃subɔla ene. Il mange comme un païen. Eɖuna nu abe trɔ̃subɔla Il ene. boit comme un païen. Eye wònona nu hã abe trɔ̃subɔla. Il assiste aux réunions des païens. Eye wòkpɔna gome le trɔ̃subɔlawo ƒe Il n'y a bɔbɔwo me. pas de différence entre lui et les païens. Vovototo mele eyama kple trɔ̃subɔlawo Le dome. maître dit, hein, Ye aƒetɔ gblɔ be, retirez-moi le pain, le talent là que je leur ai mis. Retirez-moi ça. Mixɔ talento ma yi ke metsɔ nɛ la mi xɔe ɖa le esi. Remettez à l'homme de 10 talents. Talents. Mitsɔe na ŋutsu ma yi ke kpɔ talento ame woa. Il dit que ce que tu penses avoir là, on va retirer ça et remettre à celui qui en a assez. Vous comprenez? Si vous avez un dans l'église, vous ne travaillez pas, vous ne faites pas, vous ne vous engagez pas, vous ne vous battez pas, vous ne luttez pas, vous êtes assis, vous avez croisé vos bras, vous critiquez ceux qui travaillent, vous mettez les bâtons dans les roues des gens qui sont zélés pour l'œuvre de Dieu. Vous jouez. Dieu a mis un talent en vous. Dieu a mis une capacité en vous. Parmi nous tous là, chacun a une capacité. Chacun a le pouvoir de faire quelque chose dans la maison de Dieu pour faire avancer l'œuvre de Dieu. Nenye bena wotsɔ nu ɖeka ɖe nɔ ye mete wɔ dɔ tso eŋuti oa, woaxɔe le asi o atsɔ na ame yi ke te wɔ dɔ to tso etɔa ŋuti. Nenema ye amewo le nye ma wotsɔ dɔ ɖe de asi na wo le hamea me ale bena woawɔ dɔ tso eŋuti vɔa wogbe wonɔ anyi da ɖe eye woanɔ nya hem le amewo ŋuti agblɔ nya manyata na wo tso ame yiwo ke le agbagba dzem ya ŋuti. Parfois, Yaɖo yia. ce qui est déplorable Enu yi ke wɔ nublanuia. dans nos assemblées, Le míaƒe hatsotsowo vous allez mea. voir quelqu'un, Miakpɔ ame ɖe. s'il a la responsabilité, Nenye be wotsɔ dɔ ɖe de asi nɛa. il est chaud. Edzo anɔ eme. Il est chaud. Edzo anɔ eme. Parce qu'il est responsable. Elabe nye kplɔla. Il va parler. Eye wòaƒo Il va ŋkɔ. encourager. Ado nu sia Le amewo. jour où il n'a pas la responsabilité, Vɔ gbegbe ko megatsɔ dɔ de asi nɛ wa. il travaille dans le sens contraire. Evɔ awɔ dɔ atsi tsitre ɖe dɔa ŋuti. Il s'assoit. Anɔ anyi da ɖe. Tout ce qu'on fait, lui, il n'est plus dedans. Enu yiwo katã woagblɔ C'est comme megakɛ s'il o. n'est plus membre de l'église. Ewɔna nu abe meganye hamevi o Vous ene. êtes toujours membre de l'église. Vɔ egakpɔtɔ nye hamevi ye. Tu es membre de l'église. Egakpɔtɔ nye hamevi. Si tu es diacre, si tu es président des hommes, tu es président des femmes, tu es responsable des jeunes, responsable de la chorale. Si un jour tu n'es plus responsable, tu demeures toujours un membre et tu as ton travail toujours dans l'église. Il ne faut pas croiser les bras. Lève-toi, mets-toi au travail parce que Dieu a mis en toi des capacités. Et un jour tu rendras compte à Dieu de ce que tu as fait de ces capacités. Nenye bena enye hame subɔla, enye ŋutsuwo ƒe kplɔla, nyɔnuwo ƒe kplɔla alo enye sɔhewo ƒe ŋkɔnɔla ye wotsɔ dɔ de asi nɔ ewɔ dɔa kaka eva ɖo ɣeyiɣi ɖe koa megava le dɔ wɔm o woxɔ dɔa tsɔ na ame bubua megɔme nye be meganye hamevi o egakpɔtɔ nye hamevi le teƒe ma nutete bubuwo gale me o nagate atsɔ wɔ dɔ na Mawu elabena woyɔ bena nawɔ dɔ ne gbe ɖeka nava na kɔnta. Alléluia. Amen. Écoutez bien Miɖo to nyuie. la conclusion Taƒonya. de cette parabole. Na lododo ya. Et le serviteur inutile, Wobena esubɔla maɖevi. jetez-le dans les ténèbres. Mitsɔe ƒu gbe ɖe vivitiwo me. Ténèbres du dehors, Xexenu ƒe vivitiwo. où il y aura des pleurs Afi yi ke avifafawo anɔ. et des grincements de dents. Kpakple aɖukli ɖuɖuwo anɔ. Qui va aller là-bas? Meka ye dzi la yi fi ma o. Là où il y a les pleurs et les grincements de dents. Afi yi ke avifafawo kple aɖukli ɖuɖuwo le. C'est qui? Meka ye dzi la yi o. Mais quel yo? Qui veut aller là-bas? S'il y a quelqu'un qui n'a qu'à lever la main, on va Na prier ame pour ɖe lui. dzi la yi fi ma ne kɔ asi yi dzi míado gbe ɖa ɖe ta. Ame ɖe ko. Nous ne voulons pas aller là-bas. Ame ɖeke medzi la yi Moi, fi je ne ma o. veux pas aller là-bas. Nye ya nye medzi la yi afi Et ma je o. sais que toi aussi, tu ne veux pas aller Eye là-bas. menye be wo hã medzi la yi o. Alors, comme nous ne voulons pas aller là-bas, Eye me ke mi mate ayi o ta. nous devrions travailler. Míeɖo la wɔ dɔ. Dieu a mis en toi des capacités. Mawu tsɔ nutetewo de me o. Des capacités. Tu es rempli de capacités, de talents. Mawu tsɔ nutetewo yɔ me o. Yiwo ke sugbɔ le me o. Ne les enterre pas. Megava ɖi wo o. Ne les mets pas quelque part. Megatsɔ wo va da ɖe teƒe aɖe o. Mais utilise-les, valorise-les. Vɔ zã wo na da si xɔxɔ wo ŋuti. Et tu verras la gloire de Dieu dans ta Eye vie. nakpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le wò Et agbe tu me. verras la gloire de Dieu dans ta Mebe vie. akpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le wò Tu agbe verras me. la gloire de Dieu dans ta Akpɔ vie. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le wò agbe me. Comment? La troisième parabole, Eye lododo etɔ̃lia. c'est le festin du roi. Ye le nye efia ƒe azãɖuɖu. Un roi Fiawo ƒe agbalẽ. Qui a voulu faire une fête pour son fils. Ahan, efia ɖe yi ke dzi la ɖu azã na evia. Et il a envoyé ses serviteurs Eye wòdɔ yeƒe subɔlawo pour inviter ses amis, bena wo ne yewoava kpe ye xɔlɔ̃wo vɛ. Des cadres, Amegãmegãwo. Des hommes importants, Ame yiwo ke nye ame veve le amewo des dome. Femmes importantes. Nyɔnu yiwo ke si asixɔxɔ On le. les a invités. Wova kpe wo. Et le matin de la fête, Eye le ŋdi kanya me na zãɖuɖua. On a dit 8 heures. Wobe ŋdi ganyi. 8 heures, Ganyi ƒoa. Le patron est sorti, regarde dans la salle, il n'y a personne. Ŋutsu ya do go kpɔ azãɖuxɔa me mekpɔ ame ɖeke o. Aucun de ses invités n'est arrivé. Yeƒe amekpekpe ɖeke meva o. Il a envoyé ses serviteurs. Ye wòva dɔ yeƒe dɔlawo. Allez-y voir pourquoi. Mi miava kpɔ be taɖodzinu ka ŋuti Ils sont womeva o. arrivés chez quelqu'un. Woyi ame ɖe ya gbɔa. Il dit, je viens de me marier. Ebe ɖoko meɖe srɔ̃ nye ya. Je ne peux pas laisser ma femme pour aller à votre fête. Nye mate ŋu aɖe asi le srɔ̃nye nyɔnu nu ayi ɖe miaƒe azãɖuɖu me o. L'autre dit, Ame bubu ya gblɔ je be viens de défricher un terrain. Ɖoko ye meva ƒo egbe le anyigba ɖe dzi. Je m'en vais dans mon champ. Meyina ɖe nye agble. Quelqu'un a dit, Ame ɖe ya gblɔ bena je viens d'ouvrir un supermarché. Ɖeko ye meʋu nusaƒe yeye. Et il faut que je sois là-bas. Ele nam be manɔ afi ma. Donc, je ne peux pas venir à la fête. Ta nye mate ava azãɖuɖua me o. Et il y a certains, Ame ɖewo yɔ lia. Quand les serviteurs sont arrivés, Nenye eme ke dɔtsɔlawo va ɖoa. Il dit, ah, vous ne vous rappelez pas de l'invitation de notre patron? Wogblɔ be mi meɖo ŋku míaƒe aƒetɔ ƒe amekpekpea dzia. Quelqu'un s'est levé, lui a attrapé. Ame ɖe ya tsi te kɔa wòlé Il a donné dɔtsɔla gifle. Eye wògbã tome nɛ. Dégage ici. Be ne bu ɖa le fi ya. Allez dire à votre patron qu'on ne vient pas. Mi miava tɔ na miaƒe aƒetɔ be mi megbã na eƒe azãɖuɖu me. Certains des serviteurs même n'ont pas eu la chance, on les a tués. Eye dɔtsɔla ɖewo ŋutɔ hã womete kpɔ amenuveve o, wowu wo ya ɖe azi ɖeka. Et le patron attend. Ye woaƒe aƒetɔ nɔ teƒe. 9 heures, Ŋdi ga asiɖeke. 10 heures, Ŋdi gawo. La salle est vide. Exɔa me gale ƒuƒlu. Et il a dit à ses serviteurs, Ye wògblɔ na eƒe dɔtsɔlawo Sortez dans la bena, rue. Mi yi ɖe mɔto me. N'importe qui que vous croisez, Ame ɖe sia ɖe ke miakpɔ la. Aveugle, Eɖanye ŋkugbagbãtɔ o. Paralytique. Eɖanye tekunɔ ye o. Lépreux, Eɖanye te Pauvre. anyidɔléla ye o. Pauvre. Ahedala ye o. Misérable, Ame dahe ye o. Ramassez-les. Mi kplɔ wo katã va. C'est qui aujourd'hui? Me ka ye gbe o. C'est toi et moi. Enye kpakpli wo ye. Alléluia. Amen. C'est toi et moi, hein. Nye kpakpli wo ye lo. Regarde comment tu étais misérable comme moi. Kpɔ Regarde, ale yi ke edahe tsã ɖa. Regarde, tu étais malade, hein. C'est à l'église que tu es arrivé, tu es guéri. Tsã dɔnɔ ye nenye eva tsɔtsi eva xɔ dɔyɔyɔ. Ta vie n'avait pas de sens. Wòagbea gɔmesese ɖeke menɔ eŋuti o. Mais quand tu es venu à l'église, Eye me ke eva tu as tsɔtsia. changé ta vie. Ye Mawu trɔ wòagbea. Tu n'avais pas d'espérance. Emɔkpɔkpɔ ɖeke menɔ Mais asiwò. lorsque Dieu t'a amené dans sa Vɔ maison, eyi ke Mawu kplɔ va il eƒe t'a mea, donné de l'espérance. Etsɔ mɔkpɔkpɔ na wò. Et les gens sont arrivés, Eye amewo va ɖo. Les gens de toute horizon, Amewo tso teƒe vovovowo. De toute nature. Ame ƒomevi vovovowo. Ils sont tous assis dans la salle. Wo katã wova nɔ anyi ɖe xɔa me. Et on a commencé à partager la nourriture. Eye wova dze nuɖuɖu mama na wo. La nourriture des grands. Amegãmegãwo ƒe nuɖuɖu. Et les pauvres sont assis sur ça. Vɔa ame dahewoe nɔ anyi ɖe nuɖuɖu ma ŋuti. Aïe, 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 aïe. Hein? Que Dieu soit avec toi, mon frère. Mawu nenɔ kpakple wò hã nenema. Que Dieu soit avec toi. Mawu nenɔ kple wò. Là où on pense que tu es inutile, que la Afrique. Main de Dieu atteigne là-bas, Amen. Te tire et t'amène parmi les gens, les illustres. Amen. Afi ko susu bena wɔ ya mate awɔ naneke aɖe vi na amewo le wa. Eh. Mawu ƒe asi ne va tso le teƒe ma ne wòakɔ va da ɖe amegãmegãwo dome. Alors, on est venu dire au patron que maintenant la salle est remplie. Eye wova to na azãɖuƒetɔa bena amewo va ɖo exɔa ɖo azɔ. Et il a pris sa reine Ye wòkplɔ yeƒe fiasi ɖe ŋuti. Et il s'est habillé bien, Ye wòdzra ɖo nyuie. Comme nous sommes assis aujourd'hui. Abe ale ke míawo hã míenɔ anyi egbea. Rempli la salle. Nenema wonɔ anyi ɖo xɔa me nye ma. Et le patron est sorti. Ye woƒe aƒetɔa do go. Il se promenait pour voir comment les invités en sont en train de manger, Eye boire. wònɔ tsa ɖim be yeakpɔ ale yi ke yeƒe ame kpekpewo nɔ nu ɖumee ɖa. Il était content. Enɔ dzidzɔ kpɔm. Il dit, c'est bien ça. Be enyo ŋutɔ. Oh, c'est bien. Ɔ enyo. Et dans la salle, Ye le xɔa mea. Il remarqua un homme Eva do dzesi ŋutsu aɖe. Qui n'était pas habillé comme tout le monde. Eyi ke medzra ɖo abe ame kpɔtɛawo ene o. Ça veut dire que dans la salle, Eya gɔme nye be le xɔa mea. avant d'y entrer, Hafi woage ɖe xɔa mea. On te change des habits. Woado awu yeye na wò. L'habit de la fête. Azãɖu woado na Mais wò. le monsieur là, Vɔ ŋutsu ma ya. On ne sait pas par où il a passé. Womenya fi tutu wòto o. Il n'a pas porté l'habit de la fête. Vɔ medo azãɖuwu ya o. Mais il était assis avec les gens. Vɔ wònɔ anyi kpakple amewo. Ça veut dire que c'était un intrus. Eya gɔme nye bena eya nugbegble wònye le amewo C'était dome. un méchant. Ame vɔ̃ɖi wònye. C'était quelqu'un qui est nuisible. Ame ɖe yi ke ate ŋu agblẽ nu ye wònye. C'est quelqu'un qui était ennemi du patron. Ame ma enye futɔ na Et azãƒaƒetɔa. quand le patron l'a observé dans la Eyi salle, me ke azãƒetɔ ya lé ŋku ɖe eŋuti le xɔa il mea. l'a appelé mon ami. Eyɔe be xɔ̃nye. Parfois, Yaɖo ya. Quelqu'un peut t'appeler comme ça par ironie. Ame ɖe ate ma yɔ be enye be xɔlɔ̃ va ele wò kom ye. Il c'est par ironie, il se moque de toi, il t'appelle Ele wò mon kom ami. ye ayɔ bena xɔ̃nye lo vɔa Il sait ele que wò vous kom n'êtes ye. pas ami, il veut se moquer de toi. Menye yeƒe xɔlɔ̃ ɖe ko vɔa ele ƒe nuɖu le ŋuti wòle wò Il kom dit, ye. mon ami, Ebe xɔ̃nye d'où viens-tu ici? Fi ka ye ne tso va ɖo Sans fia o? être en habit de noces. Eye mele azãɖuɖu ƒe awua me o. Et il commence par trembler. Ye amea dze ƒoƒo kpakpakpa. Et le maître dit, Eye aƒetɔ agblɔ bena Attrapez-le, mi lé prenez-le, mi kɔe liez-le les mains et les mi ble pieds, eƒe asiwo kple eƒe afɔwo mettez-le dehors, mi tsɔe da ɖe xexea jetez-le dans les ténèbres, mi tsɔe ƒu gbe ɖe vivitiwo me là où il y aura les grincements dedans. Afi ke aɖukli ɖuɖu anɔ. La façon, ça veut dire qu'il est venu, mais il ne s'est pas conformé à la vie du groupe, à la vie des invités. Il est là, mais il ne veut pas changer. Il est là, il est venu avec tout. Il veut garder ça. Et le propriétaire dit, tu ne peux pas rester ici en toutefois en gardant toutes tes saletés que tu avais au dehors. Woɖe dogoe elabena nu ka o eva vɔa mete nu agbea sɔ kpakple ame yiwo ke le xɔa me o ese yiwo ke dzi woɖo la zɔn ɖo hafi akpɔ gɔme le azãɖuɖua mea mete wɔ nene ƒe nuɔ yeƒe nuwo ganye akpa saga na ame yiwo ke wokpe va eya ye wɔ be aƒetɔ agblɔ bena wone ɖe dogoe. Il dit, liez-lui les pieds et les mains egblɔ bena mi ble eƒe afɔwo kple eƒe et alɔwo jetez-le dans les ténèbres ye mi du tsɔe ƒu dehors, gbe ɖe edzo mavɔ me. Où il y aura des pleurs et des grincements dedans. La Vivicime. Même conclusion que nous avons lu dans l'autre talent, et dans l'autre parabole. Etaƒonyama ye nɔ talento ƒe lododoa hã si ebo ne tsɔe ƒu gbe ɖe vivitsi me afi ke avifafa kple aɖukli ɖuɖu Chrétien, anɔ. Regarde, tu es à l'église, ça fait combien d'années? Kristotɔ kpɔ ɖa ele tsɔtsi eƒe nene nye ya o. Quel est ton comportement? Wòagbenɔnɔa leke wòle ɖo? Est-ce que tu es conforme à la parole de Dieu? Ɖe wòagbenɔnɔa sɔ kpakple Mawu ƒe nya? Est-ce que tu as confiance en toi? Ɖe Mawu ka ɖe dzi wa? Quand Dieu voit ton cœur là, est-ce que ton cœur est prêt pour le ciel? Nenye bena Mawu lé ŋku ɖe wò dzinu ɖe ɖe wò sɔ kpakple ame yi ke sɔgbe be yeayi dziƒoa? Est-ce que tu es propre pour le ciel? Ɖe ele gbesɔsɔ na dziƒo yia? Est-ce que tu as changé? Ɖe etrɔa? Est-ce que tu t'es repenti? Ɖe etrɔ le wò Ou dzimea? bien tu demeures païen? Alo egakpɔtɔ nye trɔ̃subɔla? Mais toutefois en étant à l'église. Vɔ egakpɔtɔ le tsɔtsi xɔme. Mais tu es païen. Vɔ le nyateƒe mea trɔ̃subɔla Tu es nenye. Pire qu'un charlatan. Evɔ̃ɖi wu bokɔnɔ Tu es ŋutɔ hã. Pire qu'un sorcier. Evɔ̃ɖi wu Et tu adzetɔ. es assis parmi les enfants Eye de Dieu. enɔ anyi le Mawu be viwo La Bible dit dome. que le dernier jour, Biblia be le keke mamlɛa quand le dzia. maître viendra, Nenye be aƒetɔa va il ɖoa. Connaîtra ceux qui ne sont pas pour lui. Ado dzesi ame yiwo ke menye tɔ o. C'est pourquoi quand il est rentré dans la salle, il a remarqué en même temps le monsieur là, il dit, attrapez-le, ligotez ses pieds et ses mains, jetez-le dehors. Eya ye wɔ be me ke aƒetɔa ɖo xɔa me zi ɖeka edo dzesi ame ma ya le amewo dome eye wògblɔ bena mi lé mi ble eƒe afɔ kple eƒe abɔwo ne miatsɔe ƒu gbe ɖe xexea. Qu'on ne t'attache pas les mains, Womegabla abɔwo o. Qu'on ne t'attache pas les pieds, Womegabla wò afɔwo o. Qu'on ne te jette pas au dehors, Womegatsɔ ƒu gbe ɖe mais xexea que o. tu sois qualifié d'être dans la salle. Vɔ bena nanɔ xɔa me. Il dit que tu sois qualifié d'être dans la salle là. Bena nutete wòanɔ ŋuti ne nanɔ Que tu xɔa sois me. Qualifié d'être dans la salle. Bena woakpɔ ŋutete le me o Tu nanɔ dois xɔa me. Laver ton cœur. Eɖo la le tsi na wò dzi. Tu ne dois pas être à l'église tout en gardant la méchanceté, la ruse, la calomnie. Tu fais des choses et toi-même tu ne veux pas que les gens sachent que c'est toi. Tu es là. Meɖo la gakpɔtɔ anɔ tsɔtsi ɖe ye anyame vɔ̃ɖi avɔɖivɔɖi nyenye aganɔ dzime na wo ayemenu aganɔ dzime na wo amenyagbɔgblɔ vivivo aganɔ dzime na wo ye anɔ nu wɔm bena amewo meganya be yele nenema o. Dernière parabole que j'ai choisie, Lododo kpɔtɛa yi ke me tsia l'ivraie et le blé. Ye nye egbe gbegblẽ kpakple L'ivraie et le egbe nyui blé. Egbe gbegblẽ kpakple ee egbe nyui. Matthieu 13, 25. Mateo ƒe agbalẽ ta wuietɔ̃ kpukpui amadrea. Dans cette parabole du royaume des cieux, Le lododo ma mea Jésus dit que Yesu gblɔ bena qu'un monsieur est parti faire son champ. Be ŋutsu ɖe yi va wɔ yeƒe agble. Il a semé. Ye wò ƒã nu. Et le soir, Ye le wetrɔ kpadia. Quand tout le monde dormait, Eye me ke ame sia ame nɔ mlɔ anyia. Son voisin ennemi Yeƒe aƒelika yi ke le nye eƒe futɔ. Qui savait qu'il a semé là, Eyi ke nya be eƒã nu la. Au moment où lui il dormait, Eyi me ke ya nɔ alɔ dɔma. L'ennemi est sorti avec les mauvaises herbes. Futɔ ya ya eva kpakple egbe gbegblẽwo. Il a suivi dans ce que son voisin a semé là. Il creuse le trou là où tu as semé là. Il met aussi dedans. Eye afi yi ke yebe aƒelika yi ke nye eh, agbleatɔ ƒã nu le tututua, afi ma ye wògava ka do ɖo ɖi yeƒe gbe gbegblẽa ɖo. Il a refermé. Ye wòtrɔ tu doa. Donc tu ne sauras pas qu'après ton passage, un ennemi a passé. Eye mate ado dzesi bena yi me ke wòya eƒã nu va yi ame Et bu ɖe il gava a, ƒã il nu a o. plu deux, trois fois. Eye etsi dza zi eve zi etɔ̃ ɖe Les koa. semences sont germées. Enuƒaƒãwo mie. Et c'est sorti. Eye womie kekem. Les ouvriers sont venus pour sarcler. Ye edɔwɔlawo va be yewoaga agblea. Ils ont constaté Ye wodoe dzesi. Qu'il y a une herbe qui ressemble à la vraie semence. Bena egbe ɖe hã mie le agblea me yi ke sɔ kpakple enu yi ke woƒã. Ils sont allés dire au maître: Ye woyi va gblɔ na woƒe Nous aƒetɔ. Avons constaté que dans tous les bocaux, dans tous les trous où on avait semé là, il y a une autre herbe qui est poussée, qui ressemble exactement à la semence. Wogblɔ na woƒe aƒetɔ bena míedoe dzesi bena eve ɖe sia ɖe yi ke me ye míeƒã nu le la, eve ma me hã egbe gbegblẽ bubu to le. Maître, Aƒetɔ, on va les arracher. Míaho egbe gbegblẽawo ɖa. On va les arracher. Míaho wo ɖa. Donne-nous l'ordre seulement. Wò ya gbe na mi mɔ ko. Nous allons les arracher. Míaho wo ɖa. Et le maître est venu dans le champ. Ye woƒe aƒetɔ yi ɖe agblea me. Il a pris le temps d'observer. Eye wòtsɔe yi lé ŋku ɖe nua ŋuti. Il a dit: Oh, ça là, Egblɔ be yɔ enu ya. C'est un ennemi qui a fait ça. Futɔ ɖe wɔ nene ƒe dɔ ya. N'arrachez pas. Migahoe haɖe o. Parce qu'il sait que si nous voulons arracher ce qu'il a semé, on va arracher quoi? On va arracher ce qui est bon aussi. Elabena enye bena ne míedzi la ho yeƒe gbegbegble yiwo ke va ƒã la míate aho míawo ŋutɔ míaƒe nuƒaƒãwo hã. L'ennemi ne perd jamais, hein. Futɔa meguna gbeɖe o lo. Écoutez-moi bien. Miɖo tom nyuie. L'ennemi ne perd pas. Futɔa ya meguna o. Si vous laissez que l'ennemi s'installe, il a semé ses herbes dedans, vous ne savez pas faire, vous voulez arracher les mauvaises herbes. Lui, c'est qu'il ne perd pas. Il ne perd pas. Vous allez arracher les bonnes herbes aussi. Vous allez arracher la bonne semence aussi. Et quand il va passer, il va dire: Yes, j'ai réussi. Eye futɔ ya meguna gbeɖe o. Enye nyuie bena nenye be miedza ho egbe gbegblẽawo la miava ho egbe nyuiawo hã ta abɔ nu eye miaho wo. Regardez, dans l'église, Mikpɔ ɖa le tsɔtsia mea. Il y a l'ivraie, Egbe gbegblẽawo le. Il y a aussi le blé. Hafi eluawo hã le. Dans l'église, Le tsɔtsi me. Il y a les bons serviteurs, Esubɔla nyuiwo le. Il y a aussi les mauvais. Hafi edɔtsɔla gbegblẽwo hã wole. Dans l'église, Le tsɔtsia mea. Il y a les sages, les filles sages et les folles aussi. Ɖetugbi le aƒe dzenunyawo le hafi ye ɖetugbi manyanuwo hã wole. L'église, c'est un monde mélangé. Etsɔtsia ele abe xixe ve yi ke va tsaka ene. Les méchants sont là. Ame vɔ̃ɖiwo le. Les sorciers sont là. Ils sont assis comme nous. Ils sont assis. Parce que Adzetɔwoa, tu n'as wo pas hã wole. L'œil pour le voir. Il est là. Il est assis. Adzetɔwo hã wo hã le wo va nɔ anyi abe wò ke ene mate akpɔ woado dzesi wo vɔa wole. Donc ça veut dire que l'église est remplie de monde. Jésus savait ça. Jésus savait que l'église qu'il va créer là, dans cette église-là, ce n'est pas les bons seulement. Ce n'est pas tout le monde qui viendra là qui sera chrétien, qui est converti. Les gens seront là, ils ne sont pas convertis. Ils sont dans le mélange. Ils prennent la forme des chrétiens. Ils vivent dedans comme ça. Yesu Kristo ya nye bena yeƒe ha yi ke ye da atsu la ava nɔ nenema eye hatsotso ve ye anɔ nene ƒe hamea me ame vɔ̃ɖiwo woanɔ hamea me adzetɔwo hã woanɔ eme eye woado kristotɔ yiwo ke trɔ dzime ƒe nɔnɔme ava nɔ anyi. Ils savent qu'ils n'iront pas au ciel. Eye nye be nene ƒe ameawo mayi ɖe dziƒo. Ils savent ça. Eye wonye nyuie. Parce que la parabole du blé et de l'ivraie ici, Elabena egbe gbegblẽwo kpakple elu ƒe lododo le teƒe ya. Le maître a dit: Aƒetɔ la gblɔ bena Attendez minɔ te jusqu'à la maturité des plantes ou bien du blé. Minɔ te keke ne miaƒe luwo woatsi nyuie. Et quand le temps viendra pour récolter, eye nenye be eyi ya de bena miaŋe nu la nous allons couper le blé, miaɖe eluawo mettre dans le grenier atsɔ de ava me et couper l'ivraie, eye miatso egbe gbegblẽawo mettre ça à terre atsɔ de anyigba et mettre le feu. Eye miatɔe dzo. Brûler ça. Miatɔe dzo. C'est pourquoi ce matin, je voudrais t'appeler. Tu es fille, tu es femme, tu es homme, tu es jeune homme. Je ne sais pas qui tu es, mais Dieu te connaît. Tu es l'ivraie ou tu es le blé. Tu es sage ou tu es folle. Tu es comment, le serviteur qui veut faire avancer l'œuvre de son maître ou bien c'est toi qui qualifie le maître de dur, de méchant. Nyemenya ame yi ke enye nɔ anyi ɖe teƒe ya yɔ. Enye ɖetugbui o, enye nyɔnu, enye ŋutsu o, vɔ nyemenya ame yi ke ŋkume tututu enye o. Eh. Ɖe enye ɖetugbui nyanu alo ɖetugbui manyanua? Ɖe enye elu alo egbe gbegblẽ ya? Ɖe enye dɔla ma yi ke wɔ nuteƒe alo enye dɔla vɔ̃ɖi ma yi ke mete wɔ dɔ ɖe ko ye wogblɔ be eƒe aƒetɔ evɔ̃ɖi wòsena ŋuta? Regarde ta vie. Kpɔ wò agbea ɖa. Est-ce qu'on peut compter sur toi? Ɖe woate aka ɖe Est-ce que dziwòa? Jésus peut compter sur Ɖe toi? Yesu ate aka ɖe Est-ce que dziwòa? le pasteur peut compter Ɖe sur toi? pastor ate aka ɖe Est-ce que le dziwòa? diacre peut compter Ɖe sur toi? hamesubɔla ate aka ɖe Est-ce que tu dziwòa? peux avoir confiance en toi? Ɖe Mawu ate aka ɖe dziwòa? Quand Dieu te regarde et s'il n'y a personne dans l'église là, Mais- est-ce que Dieu peut voir que toi tu es utile, que tu peux aller au ciel? Est-ce que Dieu te voit comme ça? Nenye bena Mawu kpɔ ye wò tsã ŋku kaka megakpɔ ame ɖeke le hamea me o, ye wòkpɔ wò aɖe, ɖe wòakpɔe bena wò hã nàte aɖe vi, ate awɔ dɔ ɖe le hamea me kaka yi dziƒoa? Regardez. Mikpɔ lo. L'ivraie et le blé se ressemblent beaucoup. Egbe gbegblẽwo kpakple eluawo la, woɖina wo nɔewo sugbɔ. Ceux qui ont fait le champ du riz, Ame yiwo ke ye de mɔlugble kpɔa, les gens de Cobier là, ils sont où? Kɔvietɔwo ɖe, wole Yino ɖe xɔa ma. mea? Hein? Ceux qui ont fait le champ du riz là. Ame yiwo ke ye de mɔlugble. Il y a une herbe là qui est collée au riz comme ça. Egbe ɖe Dans le nana champ. anyia yi ke trena ɖe mɔlugbea ŋuti le agblea me. Il est collé bien. Ses racines, hein, ont attrapé les racines du riz comme ça. Eye ye agbletɔ ya dzena si wo nyuie egbe ma ƒe kewoa dona nu mɔlu ƒe kewo me. Ils sont comme ça. Eye wotsana nɔna du. Si tu vas arracher, Ne edzi la hoea, tu arraches le riz. ava ho mɔlua. Tu arraches le riz. Ava ho mɔlua. Regardons notre vie. Míalé ŋku ɖe míaƒe agbo ŋuti kpɔ. Aujourd'hui là, Egbea dans l'église, le tsɔtsia mea, il y a des gens qui sont de l'ivraie. Ils renvoient tout le monde. Quand quelqu'un vient à l'église, il commence pas à dire: Oh, on a nommé avec toi, tu Bon. Notre église là, bon. C'est du courage, hein. On est dedans, c'est avec du courage, hein. Et la personne fait quoi? La personne fait quoi? La personne fait quoi? La personne pas. La personne fait quoi, ma? Elle Elle s'en va. Mais lui-même là, il est comment? Il est là. Il est là-bas. Il ne bouge pas. Quand quelqu'un arrive avec une voiture, façon, et yo, brother, hallelujah. C'est ça, oh, piquez ça. Ah, oh, la personne dit, mon église, j'ai vu que l'église est plus proche ici, dit, eh, je vais te rendre visite. Il vient à la maison, on commence par causer, dit, eh, tu peux rester dans notre église ici. Bon, c'est le courage, hein. Nous, si on est toujours là, c'est parce que vraiment, c'est le courage. Est-ce que tu peux rester ici? Et le gars dit, ah, donc si c'est ça, je vais aller à Zanguera Clem. Je vais aller à Siko. Je vais aller à Zosim. C'est fini, hein? Mais lui qui fait ça là, il ne quitte jamais. Il est là. C'est l'ivraie ça, hein? Il veut détruire, mais il ne part pas. Écoute-moi bien. Si tu es dans cette salle et que tu ne veux pas que l'œuvre de Dieu avance, tu es comme ce serviteur-là qui dit au maître qu'il est méchant et que tu ne veux pas travailler pour lui. Laisse. Si l'église là, tu ne peux pas supporter que c'est difficile, il faut partir, non? Il faut quitter. Et laisser les nouveaux vont venir. Nenema le míaƒe tsɔtsiwo me egbea egbe gbegblẽwo le eye woawoe nɔna anyi nenye be ame yeye ɖe va tsɔtsia woalé ŋku ɖe amea ŋuti kaka gogo ye ado gbe na enye be brother aleluya eye woabia amea bena afi ka wòtso me amea be yetso fie leke vɔ ekpɔ be tsɔtsia soƒaxe be tsɔtsia sɔ le eƒe aƒe gbɔ ta yeadzo nɔ mía gbɔ vam adze gbagba kaka ve srã amea kpɔ le aƒe me eye le woƒe asem kakawo me koa agblɔ na amea bena est-ce que toi aussi tu peux rester dans notre église là? Hey! Bena nenye be yewo ame ɖewo ya yewo gakpɔtɔ le tsɔtsi ma mea edzi ye le yewo si ta ye lo ena anyi vɔa ele nu gblẽm ame mɔtɔgbe yiwo ke le dɔme wɔm ma woyawo mele dzo lo vɔa wogakpɔtɔ le tsɔtsia me woanya ame buwo woya woadzo. Combien de personnes tu as déjà renvoyées dans Ame l'église? nenie wɔ ane nya xoxo vɔ. Combien de personnes tu as parlé? Amen. Avec lesquelles tu as parlé? Ne Elles ont ponuna. quitté l'église. Et mais toi, tu es là. Eh. Regarde bien, il faut faire attention. Ame nenie ne ƒo nu na vɔ be tsɔtsia mate anɔ teƒe yɔ vɔa ye wɔ egakpɔtɔ le o. Combien de fois? Combien de personnes tu as fait partir? Ame nenie enya dzo vɔ. Combien de des gens aussi regardent. Eh, toi, tu marches avec Rebecca. Oh, Cette fille-là. Hey, hey. Il ne faut même pas aller encore là-bas. Il ne faut pas mettre pied. Oh! Et c'est fini. La personne s'écarte. Nenema ke ye amewo le nye ma eye ne wokpɔ bena ame ɖe le zɔzɔm kpakple yewo nɔvi ɖea woabena yɔ ewoe be yeado pastor be hã megate gogo pastor lo nɔ adzɔge nɛ lo. Hey. Nous entendons même les gens qui vont loin. Ils disent, Eh, la femme là, c'est l'une des premières sorcières de l'église, hein. Si tu arrives là-bas, si elle te donne de l'eau à boire, ne bois pas. Ne mange rien de ses mains. Si elle te serre les mains même dimanche matin, il faut faire attention. Oh. Ame ɖewo yina edzi kakatɔ hã agblɔ bena e nyɔnu ma eye nye adzetɔ tutu gbã le tsɔtsia keke me lo. Eh. Megame kpɔ bena wòana wò tsi koa nanui o. Yeƒe alɔme nu ɖeke megaka nu me na o. Ne be yeado gbe na wò kɔsiɖa gbe ŋutɔ hã ya wɔ ɖɔɖɔɖɔɖɔ na wò sue me ne megane asi o. Et la personne s'en va. Ya amea adzo. L'église là, c'est rempli que des sorciers. La personne s'en va. Va tsɔtsia ya le wò hã ele va amea ya dzo. Il dit que tu lui as dit que l'église est remplie de sorciers. Ah, Lui, il s'en va. eto nɛ bena adzetɔwoe ɖo tsɔtsia me koa eya dzo. Mais toi, tu es là. Va ya wò ŋutɔ ele. Tu es quoi? Nu ka ye nenye o? Toi, livré. Enye gbegbegblia. Et tu veux détruire l'œuvre de Dieu. Ye dzi la gblẽ Mawu ƒe doa. La Bible dit que le jour viendra. Biblia gblɔ be ŋkeke li gbana na On wò. va te prendre comme ça. Eye woalé wò aƒo On te ƒu met dans le feu. atsɔ de dzo me. Et tu vas brûler. Ye nafia kekem. Sans fin. Sans fin. Sans fin. Eye nafia nuwo ma nɔ asi o. Tu vas brûler sans fin. Afia vɔ nuwo ma nɔ ŋuti o. Regardons notre vie. Míalé ŋku ɖe míaƒe Ne agbe soyons pas des obstacles. Mele be míanye mɔxenuwo o. Soyons plutôt les gens qui s'engagent. Ele be míanye ame yiwo ke afia Des gens dzɔgbevɔnu. qui travaillent dans l'espérance d'aller au ciel. Eye míawɔ dɔ kple mɔkpɔkpɔ be míayi ɖe dziƒo. Oui, ne recule pas. Ɛɛ. Ne regarde pas la vie de quelqu'un. Megalé ŋku ɖe ame ɖe ƒe agbenɔnɔ ŋuti o. Ne regarde pas la vie de quelqu'un. Megakpɔ ame ɖe ƒe Ne agbenɔnɔ o. vois pas la vie de quelqu'un. Megakpɔ ame ɖe Il ƒe agbe n'est o. pas mort à la croix pour toi. Il n'est pas mort à la croix pour toi. La personne que tu regardes là n'est pas morte à la Ame croix yi pour ke toi. ŋuti ele ŋku lém ɖo ma ɖe meku ɖe tawò le atsitso gã ŋuti o. Celui qui Megakpɔe te gbɔ o. conseille, celui qui te donne des conseils là, c'est pas lui qui est mort à la croix pour toi. Ame yi ke le ye wòle gbɔgblɔm be ya nɔ to ɖo ƒo nya na me oa me ye ku le atsitso gã ŋuti ɖe ta o. Écoutez, les folles et les sages, Eye nyɔnuvi dzenunyawo kple numanyalawo. chacun devait marcher selon sa propre lumière. Wo dome ame ɖe sia ɖe ɖo la zɔ le ye ŋutɔ ƒe kekeli nu. Les gens ont sollicité la lumière des autres, on a dit non. Ame buwo biɔ woa nɔviwo ƒe kpekpeɖeŋu nu be yewoazɔ le woƒe kekeliwo me wo be ao. Quelqu'un te trompe dans ton adoration et tu le suis bêtement, le jour viendra, tu vas courir à gauche, tu vas courir à droite, il n'y aura plus de solution et c'est fini pour toi pour toujours. Aujourd'hui, chrétien, réveille-toi et sers ton Dieu véritablement. Nenye bena ele ko ye ame ɖe ya bena ye yeƒe agbe ko ye di be yeakpɔ eku ɖe ŋutia nu keke ɖe li gbɔna ava gblɔ da ɖe eye na yi ɖe ɖusi me ayi ɖe miame makpɔ ɖo ŋuti ɖe ko magakpɔ xɔ na ame ɖe ko eya ta egbe ƒe kristotɔ eɖo la nɔ nudzɔ anɔ agbea nyuie ɖe. Écoute, Miɖo to. je vais te dire quelque chose. Magblɔ nya ɖeka ɖe na wò. Toi Ewo ya. qui dis que telle femme est sorcière, que Ewo yi ke gblɔna tel bena homme est méchant, nyɔnu ya lekea adzetɔ ye ŋutsu ya leke ame vɔ̃ɖi ya. Ne t'approche pas de lui. Be ame ya megate gogoe wa. Ne va pas chez lui. Ne mange pas Megayi avec gbɔ lui. megaƒo nu kpakple o. C'est un sorcier, c'est une sorcière. Adzetɔ ŋutsu ye adzetɔ nyɔnu ye. C'est toi qui fais ça, hein? Ame ɖe gblɔ nya ma lo. C'est toi qui fais ça. Ewo ye le dɔ ma wɔm. Et Dieu te regarde. Ye Mawu le wò kpɔm. Dieu te regarde, hein? Mawu le wò kpɔm. Même si tu n'as pas un démon en toi, ce que tu fais là, tu es ennemi de Dieu. Nenye be gbɔgbɔ vɔ ɖeke megaxɔ zi nɔ ɖe me o hafi ele nu ma wɔm hã oa ezu Mawu ƒe futɔ xoxo. D'autres disent, oh, mia gbale nan dîme. Ame bubu ya gblɔ bena o vous donnez encore vos dîmes. Il y a des gens ici qui ne donnent pas dîme. Amewo le teƒe ya womenana woƒe akpa On les ewolia o voit, ɖe. on les voit dimanche, ils ne viennent pas, ils ne donnent pas dîme. Woava kɔsiɖa gbe va womana akpa ewolia o. Ils disent aux autres de ne pas donner aussi. Eye wova gblɔna na ame kpɔtɔwo hã be womegana woƒe ewolia o. Quand on dit appel de fonds, les bancs sont vides. Ne wobe gayɔyɔa azikpuiwo atsi ƒuƒlu. On dit offrande spéciale, les bancs sont vides. Wobe míawɔ nudzɔdzɔ tɔxɛ ɖea azikpuiwo atsi ƒuƒlu. Eh, oh, oh, bah, les gars, faut bien avec gagnant. Ils veulent nous tricher encore en prenant nos argents ça. Et on se communique, on ne vient pas. Eye woagblɔ nya le woa nɔewo dome koa womava o. Le jour viendra, hein. Keke li gbana. Toi et moi là, Ye nye kpakpli on wa. passera un à un. Míato afi ɖe ava yi ɖeka ɖeka. Des cas, des cas. Ɖeka ɖeka. Un à un. Ɖeka ɖeka. Chacun rendra compte. Ame ɖe sia ɖe ne ƒe kɔnta tɔxɛ. Peut-être tu seras celui qui a eu 5 talents et tu as fructifié, c'est devenu 10 talents. Tu seras peut-être celui qui a eu 3 talents, qui a amené ça à 6. Tu seras celui qui a eu 2, qui a amené ça à 4. Mais malheureusement, je ne souhaite pas que tu sois celui qui a eu 1 et tu as pris à aller enterrer, que tu n'as pas multiplié ça. Vɔ domagi le ɣeyiɣi ma mea, ewòe anya dɔla ma yi ke wotsɔ talento ame atɔ̃ na eye nèwɔ dɔ tso eŋuti wòzu ame ewo. Domagia, ewòe xɔ ame evea ye wòzu ene na wò, ewòe xɔ ame etɔ̃ ye wòzu ame ade na wò. Vɔ dzɔgbevɔ̃etɔa, nyemedi bena ame ɖeke nanɔ teƒe ya ko ye eye sie woava kpɔ kui ɖeka le vɔa, mawɔ dɔ tso eŋuti wòadzi ɖe edzi Je o. voudrais te prier de te tenir debout. Maɖe kuku nɔ be nanɔ tsitrenu. Lève-toi, je vais voir. Nɔ tsitrenu makpɔ. Tu vas fermer tes yeux. Amia wò ŋkuwo. Tu es où? Fi ka ye nèle o? Dans les quatre paraboles là, Le lododo ene yawo me ɖe, du royaume des cieux là. ku ɖe fiaɖuƒea ŋutia ɖe, Dans quelle image tu te retrouves? Dzedzeme ka me ye nèkpɔ ɖokuiwò le o? Tu es où? Fi ka nèle o? Tu me vois? Èle nye kpɔma? Regarde-moi. Kpɔm ɖa. Ah oh. Le message d'aujourd'hui est dur, quoi. Egbe be mawunya sesẽ alo? Personne ne me dit amen. Vous ne voulez pas me dire amen. Gblɔ nam be amen. Hein, groupe musical, dites-moi amen, non? Hadzilawo mi gblɔ be amen. Les hommes, dites-moi amen. Ŋutsuwo mi gblɔ be Parce que amen. il y a des moments, il faut qu'on vous dise la vérité. Vous faites des choses parfois, hein, Dieu voit, mais il patiente. Dieu patiente. Tu continues. Non, arrête. Parce qu'il y aura un jour, tu vas rendre compte. Tu vas rendre compte. Il faut faire attention. Elabena ŋkɔ yaɖo ya eva hiã bena woato nyateƒe na mí. Elabe ele nua wɔm nenema, Mawu le ekpɔm vɔa ele dzigbɔɖi xɔm. Lève ta main. Kɔ wò asiwo yi dzi. Tu vas demander pardon au Seigneur. Aɖe kuku na Aƒetɔa. Dis: Seigneur, pardonne-moi ce matin. Gblɔ be, Aƒetɔ, tsɔ nye nu vɔ̃ kem le J'ai ŋdi ya. été un obstacle à quelqu'un. Menye mɔxenu na ame aɖe va yi. J'ai découragé quelqu'un qui a quitté l'église. Meɖe dzi le ƒo na ame ɖe yi ke dzo le tsɔtsia. Hein? Ẽ. Tu as découragé Eɖe dzi le ƒo na ame ɖe. toute une famille qui a quitté l'église. Ƒome blibo kekem dzo le tsɔtsia me. C'est toi qui as parlé. Ewò ye gblɔ nya ɖe. Ils ont entendu ça. Ye wose. Ils ont dit, eh, Wogblɔ be, eh, cette église est comme ça. Tsɔtsi aleke wòle ye nye ya? On voit le bâtiment glorieux comme ça, mais il n'y a rien de bon dedans. Míekpɔ tsɔtsixɔa glodzo leke vɔa enu gbagbe ɖeke mele emea? Moi, je te dis qu'il y a des bonnes choses ici. Nye ya mele gbɔgblɔm na wò be enu nyuiwo le teƒe ya. Et tu n'as pas dit amen là. Ye megblɔ be amen na. Il y a des bonnes choses ici. Enu nyuiwo le teƒe ya. Et tata me dit à Dieu, pardonne-moi ce matin, Kɔ Seigneur. wò asiwo yi dzi nagblɔ na Mawu be tsɔe kem le ŋdi ya. Seigneur, pardonne-moi. Aƒetɔ tsɔe kem. J'ai été un obstacle à une femme, Menye mɔxenu na nyɔnu ɖe va yi. à un jeune homme, Na ɖekakpui à ɖe. une jeune fille, Na ɖetugbui ɖe. à une femme, à un homme, Na nyɔnu ɖe, na ŋutsu ɖe. à une famille. Na ƒome ɖe. Seigneur, aie pitié de moi. Aƒetɔ kpɔ nye nublanui. Seigneur, aie pitié de moi. Aƒetɔ kpɔ nye Ah, nublanui. tu peux dire ça, je vais écouter. Ate agblɔ nya mama sia. Ɛhɛn. Je ne vous entends pas dire. Nyemele mia ŋkɔ sem miele nuƒoƒo me o lo. Hein. Quelqu'un demande pardon à Dieu. Ame ɖe wòaɖe kuku na Mawu. Et on dit à Dieu, je vais changer. Mawu matrɔ azɔ. Je vais changer. Matrɔ azɔ. Je ne vais pas être celui qui se promène, raconte de n'importe quoi. Nye manye Hey. ame ma yi ke anɔ tsa ɖim koa, anɔ nya nyamanyatanawo gblɔm o. Hey! Seigneur, pardonne-moi. Aƒetɔ tsɔe Dis kem. ça, Seigneur, pardonne-moi. Gblɔe, Aƒetɔ tsɔe kem. Seigneur, pardonne-moi. Aƒetɔ tsɔe kem. Je vais t'entendre, Seigneur, pardonne-moi. Mase ŋkɔ, Aƒetɔ Au tsɔe nom kem. de Jésus, Le pardonne-moi. Yesu be ŋkɔ me tsɔe Dieu, kem. pardonne-moi. Mawu tsɔe Dieu, kem. restaure-moi. Tsɔe Seigneur, kem. restaure-moi. Aƒetɔ ɖɔm ɖo. Amène-moi sur le bon chemin. Kplɔ nye hã do mɔ Au nyuitɔa nom dzi. de Jésus-Christ, Le Yesu be ŋkɔ je me. vais te plaire. Medzi la Je vais sɔgbe. glorifier ton nom. Medzi la tso ŋutikɔkɔe na Au wò nom ŋkɔ. de Le Jésus-Christ. Yesu be ŋkɔ me. Merci Seigneur. Akpe na wò Aƒetɔ. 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 Au nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Alléluia. Amen. Et dans ta main, Kɔ wò asiwo ɖo ɖa. on va prier pour 2 minutes. Míado gbe ɖa miti eve. On va faire une prière Mía awɔ gbedodoɖa ɖe. comme le prophète Jérémie. Abe nyagblɔɖila Yeremia ene. Lorsque le peuple s'était réuni pour le tuer, Eyi me ke ye dukɔa va ƒo ƒu be yewoawuia. hein, Ɛn. ils ont rassemblé, ils ont dit: terminez-le. Woƒo ƒu gblɔ bena mina míaɖe ɖa. Ça veut dire que Jérémie était dans la cible de l'ennemi. Il Ela était une eya gɔme cible nye de bena l'ennemi. Yeremia ezu nuɖiaɖia na futɔwo. Peut-être que toi aussi tu es devenu une cible d'un ennemi quelque part Ɖewomahiã futɔ ɖe le wò ka dzim da ɖe. qui ne fait que te harceler chaque jour. Eye wòle enya tsɔm ɖe ŋuti wòle nuƒo dom nɔ gbe sia Qui gbe. met les bâtons dans tes roues chaque jour. Etsɔ atsi le atame dem nɔ gbe sia gbe. Tu vas faire comme Jérémie. Awɔ abe Yeremia ene. Jérémie a dit, hein, Yeremia gblɔ be ɖe. que la famine frappe ses ennemis. Be adɔwɔame ne ƒo ye be futɔwo. Que l'épée se présente en leur sein. Bena eyi ne ɖo wo dome. Que les femmes deviennent veuves. Bena Les femmes deviennent veuves. nyɔnuwo ne Ne zu ahosiwo. Que les hommes deviennent veufs. Ŋutsuwo ne zu ahosi ŋutsuwo. Que tout ce qu'ils prennent, l'ennemi touche, qu'il échoue. Bena nu yiwo katã futɔwo atsɔ be yeawɔ nane tso dzi la Ce ne kpɔ matin, gege. ce matin, Le ŋdi ya. Tout ce que ton ennemi touche pour pouvoir te faire du mal, qu'il échoue dans ses de projets Jésus. au nom de Jésus-Christ. Amen. Le ŋdi ya ele dza do gbe ɖa bena nu ɖe sia ɖe yi ke ye wò futɔ kana si be yeatsɔ wɔ vɔ wa Eh. ne kpɔ gege le me le Au Yesu nom be de ŋkɔ me. Jésus-Christ. Le Yesu be Prie ŋkɔ me. maintenant, dis à Dieu, Donc, je suis devenu une cible de l'ennemi. Mais Mais ce tout foutu ce que mon ennemi prend dans sa main, Hey. mon ennemi prend Hey. dans ses activités pour lutter contre moi, Seigneur, qu'il échoue. Au nom de Qu'il Jésus. échoue. Au nom de Qu'il Jésus. échoue. Au nom de Qu'il Jésus. échoue. Au nom de Prie Jésus. maintenant, prie maintenant, Donc, prie maintenant. gbe ɖa zɔ na to na Mawu bena ɖe eye le nkeke yawo mea yezu nuɖiaɖia na futɔ Hey, futɔ la le ye hey, dzim zã hey, kple kele hey, vɔ bena hey, tso egbe dzi enu do nu ɖe sia ɖe Prie. yi ke wòabe yeazã Prie là. atsɔ gblẽ ye domea ɖe Yeah. ne kpɔ gege le Au me nom de le Jésus. Yesu be ŋkɔ Tout me ce qu'un ennemi va prendre, nu yiwo katã futɔ atsɔ que ce soit le téléphone, eɖanye kaƒomɔ que ce yo soit par WhatsApp, eɖanye WhatsApp hey, dzi au nom de Jésus, le Yesu be ŋkɔ qu'il me échoue, ne kpɔ gege qu'il échoue, Ne kpɔ gege. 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 qu'il échoue. Ne kpɔ gege. Prie là, prie là, Do gbe prie ɖa, là, prie do gbe ɖa, là. do gbe ɖa, do gbe ɖa, doe ɖa, do gbe ɖa. Ramazei katura basei kavara senta. Hey, que l'ennemi échoue. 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 Et il échoue. Eh, Il futɔ la échoue. ne kpɔ gege. S'il va à gauche, qu'il échoue. S'il va à droite, qu'il échoue. S'il avance, qu'il échoue. S'il va derrière, qu'il échoue. Ne yi ŋgɔa, ne kpɔ gege, ne yi megbe ka ne kpɔ gege. Le Yesu be ŋkɔ Qu'il me. échoue. Ne kpɔ gege. Que l'ennemi échoue. Futɔa ne kpɔ Que l'ennemi gege. échoue. Futɔa ne kpɔ Qu'il gege. échoue dans ses Ne projets. kpɔ gege le ƒe ɖoɖowo Au me. nom de Le Jésus. Yesu be ŋkɔ me. Alléluia. Amen. Regarde-moi. Kpɔm ɖa. Lève la main droite. Kɔ wò nuɖusi ɖe dzi. Tu as un projet. Ɖoɖo aɖe le asiwò. Tu as partagé le projet là avec quelqu'un. Eye ne ma ɖoɖoa kpakple ame ɖe. Et en même temps, lui il a profité de mettre les barrières. Ye zi ɖeka eya tsɔ atiwo de me na wò. Tu ne sais pas encore. Vɔ mekpɔ nye haɖe o. Ça va se réaliser. Ele dza ve me le madzidzi Si me. tu ne pries pas, Vɔ ne medo gbe ɖa o. ça va se réaliser. Ava dzɔ. Tu seras étonné qu'on t'a barré la route, qu'on a cassé Eye ton projet. awɔ moya na wò bena e, wova xe mɔ na wò enua magate adze dzi na wò. Tu seras étonné. Awɔ moya na wò. Mais si tu pries, Vɔ ne edo gbe ɖa. l'ennemi va échouer dans ses projets. Futɔa akpɔ gege le be ɖoɖowo Je me. dis, il va échouer Mebe dans ses plans. akpɔ gege le be ɖoɖowo Il me. va échouer. Akpɔ gege. Oui, il va tomber. Ɛ age Tu le verras. akpɔe. Lève ta main, tu dis au nom de Jésus. Kɔ wò asi dzi na gblɔ be le Yesu be ŋkɔ me. Dis ça. Uh-huh, en bas. Au nom de Jésus. Jésus. Gblɔ be le Yesu be ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tout ennemi Futɔ ɖe sia ɖe qui cible mes activités, eye wo ke dia na nye dɔwɔwɔ kpɔ. Qui veut me voir dans l'échec, Eye wo ke ti la kpɔm le gege mea. Au nom de Jésus-Christ, Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ce matin, Le ŋdi ya. Je vais crier vers toi Mele dza do ɣli ɖo ɖe gbɔwò. Et tu vas confondre ses plans. Au nom de Eye Jésus-Christ. na de tsakatsaka futɔ Prie be ɖoɖo maintenant, katã prie me. maintenant. Le Yesu be ŋkɔ me. Tous mes Azɔ projets do gbe ɖa. réussiront. Nye ɖoɖo katã woakpɔ dzidzedze. Tu veux construire, tu construiras. Ne ebe ya tu xɔ ya atu. Ne ebe ya ƒle anyigba ya aƒle. Tu vas te marier. Ne ebe ya ɖe srɔ̃ ya Tu vas aɖe. acheter voiture, tu Ne l'achèteras. ebe ya ƒle ʋu ya Tu vas aƒle. acheter moto, tu l'achèteras. Ne ebe ya ƒle mɔ ya Tu aƒle. veux faire, tu le feras. Ne ebe ya xɔ nane Prie maintenant, awɔe. prie maintenant, prie maintenant. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Zakatura baseta. Maïsion de Yesu. Maïsion de Yesu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Le Au Yesu nom de ƒe ŋkɔ me. Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Regarde-moi et tends tes deux mains vers ici. Kpɔm ɖa eye nakɔ wò asi viwo ɖo ɖe teƒe ya. Je dis que Dieu te bénisse. Mebe Mawu ne yra wò. Hein? Que Dieu te bénisse. Mawu ne yra wò. Tout ce qui est difficulté dans ta vie ce matin, Nu ɖe sia ɖe ke nye kuxe le wò agbe me le ŋdi ya. Tu as lutté en vain. Eʋli do kpo. Et les ennemis qui ont causé ça sont en train de t'observer chaque jour Eye futɔ yiwo ke ɖo mɔ ke nu ma da ɖea, wole ŋku lém ɖe ŋutiwò gbe sia gbe. Pour voir si tu vas réussir. Ne yewoakpɔ bena ɖe adze edzi na wò ma. Ce matin, Eye le ŋdi ya. l'Éternel déclare ta réussite. Yehowa ʋu wò dziɖuɖu me. Il dit que l'Éternel Amen. déclare ta réussite. Yehowa ʋu wò dziɖuɖu Au me. nom de Jésus Le Christ. Yesu Kristo be Au ŋkɔ nom me. de Jésus Le Christ. Yesu Kristo Au be ŋkɔ nom me. de Jésus Le Christ. Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. On a envoyé de l'ivraie dans ta vie. Wotsɔ egbe gbegblẽwo ɖo ɖe wò agbe me. Et ta vie est troublée. Ye wò agbea tsaka. Tu ne connais plus le bien, tu ne connais plus le mal. Meganya nyuie ɖe vo kple vɔ̃ ɖe vo. Tu te demandes pourquoi Dieu t'a créé comme ça. Eye ele ɖokuiwò biam se bena ɖe nu ka ta Mawu wɔ wò ya alea o. Dieu commence par te donner la victoire déjà. Mawu dze dziɖuɖu nana wò. Il dit Dieu a commencé par te donner la Mebe Mawu victoire. dze dziɖuɖu tsɔtsɔ na wò Au la. nom de Jésus Le Christ. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Tout ce que les gens ne veulent pas voir dans ta vie, Nu yiwo katã amewo medzi la kpɔ le wò agbe me oa. Ça va t'arriver au nom de Jésus. Ee, ava na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Le succès qu'ils ne veulent pas voir. Edzidzedze yi ko medzi la kpɔ oa. La réussite qu'ils ne veulent pas voir. Dziɖuɖu yi ko medzi la kpɔ oa. La gloire qu'ils ne veulent pas voir. Ewɔ yi ke medzi la kpɔe oa. Tu commenceras par vivre cette gloire au nom de Jésus. Ee, adze agbe ma nɔnɔ le Au Yesu ƒe nom ŋkɔ de me. Jésus-Christ. Le Yesu Kristo ƒe Au ŋkɔ me. nom de Le Jésus-Christ. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Au nom de Le Yesu Jésus-Christ. Kristo ƒe ŋkɔ me. Dieu sait que tu es faible. Mawu ya nye be ame gblɔe nènye. Tu es fort. Ŋusẽ le ŋutiwòa? Est-ce que tu es fort? Ɖe nye ŋusẽtɔa? Dans la forêt, Le ave mea? N'importe quel animal, sauf les gros, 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 gros là, voit le lion, il fuit en même temps. Elã kpɔtɔ yiwo ke le tovo na eyiwo ke lolo toa, ne wogbe kpɔ dzata koa, wosina. Et puis, Wosina. Mais, Voa. La fois passée, j'ai essayé de voir quelque part là, et le lion a attrapé un bif, comment on dit ça? Une biche qui a des cornes vraiment pointues. La biche s'est débrouillée, a pris ses cornes, n'a pas de dents, hein. Il a pris ses cornes, a mis dans le dos du lion. Il a foncé ça. Hein. J'ai partagé ça sur la chaîne là. Le lion a laissé rapidement la biche. Même, il ne sait même pas par où il a passé. C'est dans l'eau même qu'il est tombé par. Hein? Nyitsɔ Tu pastor. es faible, hein? Mais Dieu va mettre dans ta main une arme. Amen. Et le puissant, là, quand il va étendre ta main, tu le feras du mal. Au nom de Jésus. Et il va prendre la fuite Au nom de au Jésus. nom de Jésus-Christ. Amen. Nyitsɔa pastor tso nɔnɔmetata ɖe tsɔ ɖo ɖa tso tsia be WhatsApp be group me eye le nɔnɔmetata ya mea dzata ɖe va lé ezinɔ ɖe akpa sese be yeafufui vɔ zinɔ ya hã edze agbagba kaka tsɔ yeƒe adzo tsɔ ƒo dzata ƒe dzime ƒe akpa ɖeka eyi ke wɔe bena ŋusẽ vɔ le dzata si ye wòɖe asi le zinɔ ya ŋuti ye wòva tsi tsi me eya ta megblɔ bena ɖe ŋusẽ mele ŋuti o nya megblɔ lo vɔ le ma dzidzimea Mawu dza tsɔ nane de asiwò me ɖe eye ele dza tsɔ ava tsɔ ɖu wo futɔ dzi. Au nom de Jésus. Le Yesu Kristo be Au ŋkɔ me. nom de Jésus. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Le lion, hein, Dzata ɖe. Quand il a laissé la biche là, Eye me ke wòɖe asi le zinɔa ŋutia. Même si c'était devant le feu, il allait rentrer dedans. Ne edzo ye gale be axadzi ŋutɔ hã age dze me. Il devait rentrer dedans. Age dze dzoa me. Parce qu'il n'avait, c'est-à-dire, ça lui a fait tellement mal que Elle a il bien ne sait pas là où il met le pied. Il a laissé la biche, il s'est retrouvé dans l'eau. Pourtant, il a dit, aïe, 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 il fallait qu'un caïman soit là-bas pour sortir, pour le prendre. Celui qui t'attaque là, Hey. quand toi tu vas le frapper, il va courir, il va aller tomber dans les mains de son Au ennemi. nom de Jésus. Il va aller tomber dans les mains Au de son nom de ennemi. Jésus. Il va aller tomber Au dans nom les mains de de son ennemi. Jésus. Efa sɔ be nɔ gbɔgblɔm bena enu yi ke dzɔ ɖe dzata ma dzia ese veve kaka wɔe bena menya ŋutɔ hã be tsi nɔ axadzi nɔ eve ge ɖe tsia me eya ta megblɔ ɖo hã ŋutiwo le ŋuti bena ɖe enu vi sue ma yi ke awɔ na wo futɔa ɖe awɔe be maganya le yi ke wòawɔ kaka ɖe ave ku tsi ye ŋutɔ be futɔ bubu be asi me. Que la main de Dieu soit sur toi. Mawu be asi nenɔ dziwò. Dieu fructifie ton travail. Mawu nena wò asi Dieu ŋutɔ ne dzi ɖe garde dzi. ta famille. Mawu ne yra wò Dieu te ƒomea. donne la santé. Nena wò lãmesẽ. Dieu protège Ne kpɔ ta o. Tes activités. Ne kpɔ asinudɔ ta. Alléluia. Amen. Il y a des gens, on a chié devant votre boutique, devant Ame ɖewo vos lia. ateliers. Amewo va yi nugodo kɔ ɖe miaƒe fiɔse kple dɔwɔƒewo mɔnu. C'est ce que vous voyez, ça. Vɔ ema ko kpɔm miele nye ma lo. Ce qu'on prend, on met dans la bouche, on tient ça. On vient s'arrêter devant votre maison. Jiba, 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 jiba. Quand il fait jiba, jiba là, il va entendre quelqu'un va lui taper au milieu Au de sa nom tête. de Jésus. Au nom de Hey, Jésus. sakatarabasitaya. Hein? Vɔa ɖe nugodo yiwo ko yi kɔ ɖe miaƒe dɔwɔƒe mɔnu kple fiase mɔnua eyi ma koe miete kpɔ. Ame bubuwo yɔ lia wotsɔna gbesawo kple tsilawo ava nɔ te ɖe miaƒe aƒewo be ŋkɔ anɔ gbe sam anɔ nya gbegblẽwo gblɔm. Vɔa ɖe medza nya fi ke eʋua tso vɔa ɖeko wòaƒo ta dzodome nɛ kpam. Alléluia. Le Yesu be ŋkɔ me. Ça va l'arriver au nom de Jésus. Ava eme nɛ le Yesu be ŋkɔ me. Quand on a voulu implanter l'église d'Assiamagle ici, Pastor be me ke miedzi la ɖo Asiamagble be hamea anyia. La deuxième nuit, Ezã velia mea. J'étais en train de prêcher. Ye nɔ Mawu nya gblɔm. Et j'ai vu un monsieur qui arrivait avec un sac. Ye kpɔ ŋutsu ɖe ke va ɖo kple akpete ɖe. Il a assis, Eye wòva nɔ anyi. Il a enlevé le fétiche. Eɖe yeƒe vodzu. Joka. Dogo aha dzoka dogo. Et il a laissé le sac à terre. Ye wòɖe asi akpetea ɖe anyigba. Mais voici, je suis en train de prêcher. Il est en face de moi. Il tient Pastor ça. Bena ye nɔ te nɔ Mawu nya gblɔm kɔa enɔ te kpaŋkɔ yi tutu exa lé eƒe nua ɖe asi dzoka ɖe asi nɔ nyawo gblɔm. Et il a fait jusqu'à la fin. Ye wòwɔe kaka ɖo nuwuwu. Bon, rien ne s'est passé. Vɔ naneke medzɔ ɖe edzi o. Alléluia. Amen. Le lendemain, Eyi me ke nu kea. Je commence pas à prêcher. Ye va dze Mawu nya gbɔgblɔa. Je le vois encore. Eye magava ke. Avec son fétiche là. Kpakple yeƒe dzoka. Et je me suis arrêté. Ye va nɔ te. Et je lui ai dit, Ye gblɔ nɛ be. Monsieur, Ŋutsu. Quand j'étais membre là, Eyi me ke ye menye hamevia. J'avais dépassé ça là déjà. Meto enuwo wɔwɔ ma ŋuti xoxo. Elle dit, quand j'étais membre, même si tu fais ça là, ça ne va pas réussir. Ye to ne be me ke nye hamevia ne ewɔe ɖe ŋuti hã ma ɖi o. Maintenant, je suis pasteur. Vɔ fifia ye zu pastor. Tu vas faire quoi? Nu ka ye wòate awɔ? Tu ne feras rien. Mate awɔ naneke o. Et il a tourné. Eye wòtrɔ. Il a pris son sac. Elé be akpetea. Il a remis son fétiche dedans. Etrɔ tsɔ eƒe dzoka de akpetea me. Il a pris la route. Ye wòlé mɔtsɔ. Alléluia. Amen. Écoute-moi bien. Ɖo tom nyuie. Écoutez bien. Ɖo tom. Ils vont venir. Woava ya lo. Mais ils vont échouer. Vɔ woage. Ils vont venir Woava. Pour voir la puissance de Dieu. Ne woakpɔ Mawu be ŋusẽ. Ils vont envoyer les choses. Eye woada nuwo ɖo ɖa o. Dieu va laisser ça venir. Mawu aɖe mɔ be wòava. Mais après, Vɔ ema megbea. Dieu va te donner la victoire. Mawu ana wò dziɖuɖu. Pour Amen. prouver à l'ennemi que Ne wòaɖe fia futɔ be il n'est rien. Menye naneke o. Que cette onction soit sur toi. Ami sisi ya neva dzi o. Que cette grâce soit sur toi. Amenuvevia neva Que dzi cette o. protection soit sur toi. Nyagblɔɖi ya neva Que dzi o. cette victoire soit sur toi. Dziɖuɖu ya neva dzi o. Sur ta famille. Le wò ƒomea dzi. Sur ta boutique. Le wò fiasia Sur dzi. tes affaires. Le wò asinudɔwo Au dzi. nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ Au me. nom de Le Jésus. Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Le Jésus. Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Prie maintenant. Dis au nom de Jésus. Gblɔ be le Yesu be ŋkɔ Je me. reçois cette onction. Mexɔ ami sisi ya. Il y a l'onction Ɛ mexɔ ami sisi ya. d'invincibilité. Amedzi makpe makpe Allez, be ami prie, sisi. prie, prie, prie maintenant. Ɛ do gbe ɖa zɔ doe ɖa doe Prie ɖa. maintenant, prie Doe ɖa maintenant. doe ɖa doe ɖa. Prends les cheveux. Prie maintenant. Doe ɖa doe ɖa. Prie maintenant. Do gbe ɖa. Prie maintenant. Doe ɖa. Prie maintenant. Doe ɖa. Et ta main. Kɔ asi ɖo ɖa. Dis, je proclame ma victoire. Gblɔ be meɖe gbeƒã Je nye proclame ma dziɖuɖu. victoire. Meɖe gbeƒã nye Je dziɖuɖu. proclame ma Meɖe victoire. gbeƒã nye dziɖuɖu. Je proclame ma Meɖe gbeƒã victoire. nye dziɖuɖu. Je proclame mon Meɖe triomphe. gbeƒã nye dziɖuɖu. Aucun accident, Afɔku aucun ɖeke. incident, Afɔku aucun ɖeke. malheur, aucune flèche Dzɔgbevɔ̃e ɖeke ne peut aŋutrɔ ɖeke réussir. maɖu dzi no. Hey! Ɛ. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Alléluia. Est-ce que chacun peut se dire, je suis plus que vainqueur au nom de Jésus? Tɔ ɖe sia ɖe ate agblɔ be mewu dziɖula le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Mawu ne yra mi.